Эмиэ дьэ таһырдьа олус бу уһун кыһыны уһукту олорон олоромму дьэ сылаас күммүт дьылбыт номнуо буолла. Онон үөрэ-көтө билигин күн-дьыл туругун билиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга 34 төрдөн, күнүһүн 23 28, илин эҥэр улуустарыгар 34 төрдөн 1 градус тымныы, күнүһүн 25 30, соҕуруу улуустарга 19 23, күнүс 9 14, Бүлүү бөлөх улуустарыгар бүгүн сарсыарда 33 39 градус тымныы, күнүһүн 20 26, Өлүөнэ ылын тардыытынан 28 37, күнүһүн 26 33, арҕаа улуустарга 12 26, күнүһүн 5 20, Халаман дьигир улуустарыгар 15.36, күнүһүн 13.30, Дьааҥыга 34.1, күнүс 26.32, Хотугулар хаалустарга сарсыарда өттүгэр 33-39 градус тымныы, күнүһүн 24-34 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар салгын температурата билиҥҥи туругунан 36 градус тымныы, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэннэстэ. Күн устата куораппытыгар хотугу илинтэн секундаҕа 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүскү температура 26 28 градус тымныы. Олус үчүгэй, 28 эрэ градус дьэ тымныы диэбит дьэ тосхойдо. Онон үөрэ-көтө бүгүн салгыҥҥа сылдьаҥҥыт, бэйэҕит үчүгэй настроениены эмиэ сомсон, үтүө күнү өссө төгүл баҕарабыт. Салгыы республика сүрүн сонуннарын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Саха сир информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕө студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарданна. Эдэр табаһыт программанан биирдии мөлүйүөн көмө харчыны Анаабыр, Булуҥ, Үөһээ Халыма, Эдьигээн, Муома, Аллараа Халыма, Усуйаана, Эбээн Бытантай улуустарыттан барыта 11 эдэр табаһытылла. Эдэр дьон дьиэ туттар баҕалаахтарын этэллэр. Эдьигээн улууһун Кыстатыам нэһилиэгин олохтооҕо Николай Сергеев сайын дьиэ туттар былааннаах. Кэргэминээн Мариялыын Эдьигээнтэн төрүттээхпит, оҕо эрдэхтэн ыстаадаҕа улааппыт буолан, оскуола кэнниттэн табаһыттыы барбыппыт. Иккис оҕобутун төрөөн баран дьиэбитин кэҥэттэр санааттан программаҕа сайаапкабытын биэрбиппит. Быйыл материалбытын тутан, дьиэбитин туттан саҕалыахпыт диэн Николай этэр. Саатар буоллахха, эдэр табаһыт программа былырыыҥҥаттан 2020 сылтан үлэлиир. Социальнай көмөнү табаҕа 4 сыл үлэлээбит 35 сааһын туола илик Арктика 13 улууһун олохтооҕулар кыахтаах. Көмөнү ылбыт табаһыт ити эйгэҕэ 5 сылтан итэҕэһэ суох үлэлиэхтээх. Көмө харчы эдэр дьону табаҕы сыстарга, үлэлииргэ, сайдарга көҕүлүүр соруктаах диэн СИА иһитиннэрэр. Саха сиригэр соторутааҕыта кэлбит бурлаах вездеходы тыйыс условияҕа тургутууну ааһар кэтээн көрүү түмүгүнэн техника быйыл уһуннук турбут тымныылары тулуһар диэн мэктиэлииллэр. Саҥа туохха даҕаны иҥнибэт ыраах айаҥҥа суоттаммыт вездеходу инникитин быыһыыр сулууспа туһаныахтаах. Чинчийиини манан түмүктээбэттэр, салгыы эмиэ айанныаҕа. Онтон техника тыйыс тымныыга тулуһарын суоҕун дойдук сыллаах быһыы-майгы министиэристибэтин иһинэн уонна Макаров вездеходтара собуот сөбүлэһиннэр сөбүлэҥнэрин быһыытынан ыытыллар. Онон Бурлаах күн бүгүн 2 тыһыынчаттан тахса километр харгыһа суох айаннаата, салгыы аны 8 тыһыынчаны барыахтаах. Республика өрүстэригэр аны саас муус харар кутталлаах эттуон хетте учаастака мууһу чарааһырдыахтара быйыл кыһын элбэх хаар түөн кыра өрүстэргэ аны саас элбэх уу киирэрэ күтүллэр. Өлүөнэ Алдан уонна Халыма өрүстэргэ муус норматтан ортотунан 14 сантиметрынан халыҥ. Онон мантан инньэ аны саас харыы тахсыбатын туһугар 31 мөлүйүөн 700 тыһыынчаҕа мууһу чаарааһырдыахтара. Бэлиэтээн эттэххэ, быйыл республика Үрбэт улууһугар 120 нэһилиэнньэлээх пуун ууга барар кутталлаах билигин бэлэмнэнии үлэтин номнуо ыытан саҕалаатылар. Тустаах үлэҕэ 16 тыһыынча киһи, 2 тыһыынча техника уонна 11 салгын суднотын кыттыһыннарыахтара. Саха Республикатын суут приставтарын сулууспата «Узнай о своих долгах» диэн акцияҕа кыттыһар. Бу күн дьоҥҥо-сэргэҕэ суут приставтарыттан электроннай сервистарынан хайдах сэрэхтээхтик туһанарга көрдөрдүлэр. Итиэннэ миэстэтигэр ким төһө иэстээҕин билэр кыахтанна. Тустаах тэрээһин дьон-сэргэ үп уонна быраап өттүнэн үөрэхтээх буоларыгар туһаайыллар. Бэлиэтээн эттэххэ, ааспыт сылга суут приставтарыгар 775 тыһыынча докумуон киирбитэ. Инньэ гынан тустаах үлэһиттэр сууккаҕа 12 дьыаланы көрөллөр. Былырыын иэстээх дьонтон суут приставтара 6 миллиард солкуобай кэриҥэ үбү толуйбуттар. Бу 2019 сыл көрдөрүүтүнэн 7 бырыһынан үрдүк. Быйыл Амма улууһун Алтаннааҕы 15 15 нүөмэрдээх лицей тэриллэн үлэлээбитэ биэс сылын бэлиэтиир. Алтаннааҕы 15 нүөмэрдээх лицей республикаҕа биир кырдьаҕас орто идэни биэрэр үөрэх кыһатынан биллэрэ. Лицей историятын 1971 сыллаахха саҕаламмыт. Биэс сыл устата лицей 6 тыһыынча кэриҥэ тыа хаһаайыстыбатыгар уонна промышленноска туһаайыллыбыт рабочай кадрдары бэлэмнээн таһаарда. Хомойуох иһин Алтаннааҕы лицей 19 сыллаахха сабыллан үлэһиттэр ким ханна үлэ булунан тарҕаспыттар. Ол эрэн быйыл Алтаннааҕы СПТУ 5 үбүлүөйдээх сылыгар лицейгэ өр сылга үлэлээбит бэтэрээн педагогтар кинигэ таһаарар баҕалаахтар. Кинигэ тахсыытын нэһилиэк, улуус дьаһалтата өйөөннөр билигин материал хомуйуутугар үлэ барар. СПТУ коллектива 5 сыл устата үлэлээбит, үөрэммит дьон ахтыыларын уонна хаартыскаларын электроннай почтаҕа ыытан кинигэ тахсыытыгар көмө буоларгытыгар ыҥырар. Кинигэ таһааран эрэбит. Онон выпускниктартан улахан көрдөһүүлээхпит. Ити эппитим курдук үлэлээн, үөрэнэн ааспыт кэмнэргитин бэлиэтээн, хаартыскалаан уонна туох ситиһиилэрдээххитин, олоххо туох ситиһиилэрдээххитин российскай да буоллун ханнык улахан наҕараадаҕа тиксибиккитин барытын бэлиэтээҥҥит ахтыы саргы буоллар биһиги коллектив аатыттан улаханнык махтаныа этибит. Аттаран көрдүбүт уонна где-то уопсай маста туга объема 200 бүөнчэ 300 страницалаах буолуо диэн сабаҕалыыбыт. Бу чааска сонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсөххө диэри. Биир дэлээхтэрбитигэр сонуннарын иһин махтал. Дьэ күн устата эһиги Саха, Саха ханаалыгар бэйэҕит интириэһиргиир сонуннаргытын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Онтон биһи биэрибитин салгыбыт ол курдук хас биирдии үүнэр күҥҥэ дьон-сэргэттэн күннээҕи үлэтин былаанныыр. Маныхаттан сулустар этиилэринэн сидэлэр көрөөччүбүтэринэн билигин гороскоп тахсар. Хой бөлүлэхтэр үгүс күннээҕи түбүктэр күүтэллэр, саҕалаабыккын тиһэҕэр тиэрт, ол гынан баран наһаа элбэҕи бэйэҕэр ылыныма, быыс булан сынньанаргын умнума. Оҕус, сөбүлүүр үгүс күүһү-уоҕу эрэйбэт үлэннэн дьарыктан, тапталлаахтар сыһыаннара бөҕөргүө, кыра кыһалҕаларга болҕомтоҕун уурума. Игирэлэр, тахсыылаах түһүүлээх күн, күн устата настроениеҥ хаста да уларыйыа, уруккуну санаама, инниҥ диэки эрэллээхтик айаннаа. Рак, Көмө көрдөтөхтөрүнэ аккаастаама, төһө кыалларынан көмөлөһө сатаа. Эн сүбэҥ, өйөбүлүҥ, чугас дьоҥҥор олус туһааннаах буолуо. Айаҥҥа турунар түгэҥҥэр эминэн хааччын диэн сулустар сүбэлииллэр. Хахай, буола турары сөптөөхтүк сыаналаа, балаһыанньаны хайдах баарынан ылын, үөскүүр кыһалҕалары тута быһаара сатаа. Кыыс, болҕомтоҕун бэйэҕэр уур, бириэмэҕин таптыыр киһигин чугас дьоҥҥун кытта атаарарга дьулус. Бу сыһыаннары бөҕөргөтүө, уһуктубут иэйиилэри сөргүтүө. Ыйааһын, үлэ туһунан санаама, баар кыһалҕаларга кыһаллыма, бу күн дууһалын сынньан, чугас доҕотторгун кытта көрсөн ирэ-хоро кэпсэт. Скорпион, сүрүн дьыалаҕын күн бастакы аҥарыгар ситиһэ сатаа, доҕор-атас дьиҥнээҕин билиэҥ, өрөбүллэргин үчүгэйдик былааннаа. Охчут, Мэлдьи үчүгэйи санаа, бу күн ыксыыр тиэтэйэр сатаммат, төрөппүттэргин кытта кыра өйдөспөт түгэн баар буолуон сөп. Чубуку, көмөлөһөр, бииргэ үлэлэһэр дьоҥҥуттан олус элбэҕи ирдээмэ, кинилэр кыһамньыларын сыаналаа, баҕа санааҥ туолуо, ыраахтан үтүө сонуну истиэҥ. Күрүлгэн, балаһыанньаттан көрөн былааннаргын уларытарга күһэллиэҥ. Эн тускунан сурах-садьык тарҕаныан сөп, онон кимниин билсэргин көрүнүөххүн наада. Балыктар, чугас киһигин кытта бу күн уопсай тылы буларга ыарахаттардаах буолуо. Кини санаатын таба таайа сатаа, кыраттан да үөрэр буол, кириитикэни холкутук ылын. Бүгүн миэхэ олус үчүгэй гороскоп тосхойбут, дьонун иһиттэримит күнүн ситиһиилээх буолу диэн эрэнэбин уонна эһиэхэ эмиэ көҥүт ситиһиилээх буоллун, барыта табылыннын диэн баҕаран тураммыт биэриибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук билигин биһиги дьэ тэттик хонуннарга киириэхэй. Франция өтүнэн халлаан үгүс сиргэ бежевай дьүһүннэннэ. Бу төрүөтүнэн Сахарыттан кэлбит күүстээх тыаллаах антициклон дьайыыта буолла. Ол курдук тыалга Сахара кумаҕын кыырпаҕа үгүһүттэн халлаан бежевай дьүһүннэммит маннык көстүү дойду илин өттүгэр Альпаҕа, Изер департаменыгар бэлиэтэммит олус үчүгэй көстүү, дьэ интэриэһинэй көстүү буолбут. Тугу тута салгыы баран иһиэххэ ол курдук Австралияҕа аны билигин биһиги тиийэбит манна Алауда Аэронаутикс диэн компания көтөр массыыналары киэҥ дьүүгэ таһаарда. Үс сыл устата оҥоһуллубут массыына чааска 120 километр түргэннээхтик айанныыр кыахтаах. 2022 сылга бу көтөр массыыналар кыттыылаах улахан күрэхтэһии былааннанар. Күрэхтэһии «Звездные войны» киинэҕэ көстүбүт көтөр аалларга маарынныыр, оҥорон таһаараччылар манан экологияҕа буортута суох транспорт баар буолуон уонна элбэтиэххэ сөбүн ыйдылар. Олус үчүгэй дьэ Алауда Aeronautics диэн отун омуктуу болор булла дии. Эн араһата онтон хадара омуктуу таһараһатааҥын күллүҥ баһылаах дии. Онтон биле Отон Сэргэх Сергеевтин кырдьыктаҕаны аха күҥҥүт бу Сэргэх Сергеевтин бу биэрии ыытар олус интэриэһинэй уонна күлүүлээх буолааччы. Отон көрөшүбүттэр биһиэхин биир бырастыы гынаммыт көрдөһүөххэ окурдоттан били сыһаан кэбиһэм диэн долгуйуттан иннихтэрэ били долгуйуубун кистиэхэтиибин хэ эрэр тонто биһи биэрибитин салгыбыт окурда хас биирдии киһи ассыарда утуйан турдаан туттан же этин сиинин чэбдигирдэн хамсаныахтаах маныхаттан ассыардааҥы хамсаныылары билигин биһиги көрүөхэй. Үтүө сарданан бүгүҥҥү зарядкабыт зарядкабытын саҕалыыбыт, умнубаппыт зарядкабытыгар обязательно спортивнай формалаах, кроссовкалаах уонна натощак тииспитин суунан бараммыт. Уонна любой раз, хас күн аайы разминка, зарядка оҥороргутугар обязательно разминкаттан барыта хаалынар. Сүнньүбүтүн, санныбытын, тааспытын, тобукпутун уонна голеностоппутун. Ону зарядка үчүгэйдик бардын гына биһи хааммытын организммытынан үчүгэйдик сүүртэхпитинэ, былчыммытыгар хаҥа хаан үчүгэйдик киирдэҕинэ биһи күнү быһа үлэлиирбитигэр үчүгэй буолар. Бүгүҥҥү упражнение на гибкость, на растягивание буолбата. Бүгүҥҥү упражнение арый на былчыммытыгар направленнай упражнениялар. Бастакы упражнение разминка барыта бүппүтүн кэнниттэн бастакы упражнение отжимание. Руки илиибит ханныбыт туохха на уровне плеч диэн буолар, атахпыт көнө уонна бииргэ тутабыт. Маннык көнөтүк волналаабаккабыт, хайаабаккабыт Сүрбэ отжимание икки подход хэп буолуоҕа. Онтон иккис упражнениебыт. Приседание, приседание оҥоробут. Атахпытын арыы киэнник үттүүбүт, носоктарбыт арыы тас өттүгэр көрөллөр. Бу маннык 4-5 градус көрөллөр. Тобукпутун травмалаабат гына. Олордубут, турдубут. Олорорбутугар Манна атахпытыгар 90 градус буолуохтаах. Сиспитин тутабыт. Үһүс упражнениебыт пресска буолар. Сыттыбыт, атахпытын токуруттубут, ытабыт уонна бу тобукпутугар тардыһан турабыт. Маннык сүрбэтэ үс подход хэп буолуоҕа. Күн аайы зарядка оҥордоххутуна үлэҕитигэр баран үлүйгитигэр чэпчэки буолуо, хааҥҥыт быччыҥҥытыгар кэлэн, төбөҕүтүгэр киирэн үлүйгитигэр быдан чэпчэки буолуо. Уонна түргэнник уһуктуоххут. Бүгүн бу үс упражнение көрдүбүт. Эни барытын иккилии подход, сүрбэлиитэ оҥороҕут. Уонна спортун доҕордоһун, күн аайы зарядка оҥорун, оччоҕуна олоххут таһаарыылаах буолуоҕа. Баһыыбаларын көрсүөххэ дылы. Чэбдигирбиккит буолуо, түктүбүккүт буолуо диэн эрэнэби. Дьакыдьыктаҕына билигин саас буолан үгүс киһи оттон кыргыттар билигин бу сыаларын кыһын уптумунньубут хаһаастарын оттон билигин хэрээккэлээн, хамнанан ырар аха уулларар. Оттон онуктан аҥардас оттон ол сыары ууллараары буолбаккатын киһин биир бэйэтин туругун чэбдигирдээри бу маннык хастырдааҥы хамсанар хайаан да оҥоруохтаах. Онон Василий Неустроевка биһиги сүбэлэрин иһин махтанабыт. Онтон биһиги биэрибитин салгыбыт ол курдук оттон бу билигин оттон ааннаан турар ыарыы ковид-19 диэн ыарыыны компьютерная томография түмүктэринэн түмүктэринэн мүнүүтэ иһигэр быһаарыахха сөп диэн аныгы технология хайдыытын чахчыларын биһи көрөөччү билиһиннэрэх баарбыт. Ол курдук бүгүн биһиги студиябытыгар Сайберия диэн хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ Хайдыы отделын салайааччыта Юлиана Захарова ыалдьыттар Юлиана Үтүө Үтүө хасардан Юлиана дьэ бу Skyberia диэн IT парка ото резиденнара. Бу былырыын 2020 сыл муус устар ыйыттан хаҥа бу программа айбыккыт дии. Оннотон бу кыдьык ыарыы туран бу программаҕыт атыҥҥа бастаан анаммыт буоллаҕа дии. Онтон иһи хайысхаҕытын улартаҥҥыт улартан биэрбиккит. Оттон сиһилии кэпсээтэххэ биһи буллаҕына КТ снимоктарын анализтыыр компьютер программатын аан маҥнай 2016 сылтан оҥорон саҕалаабыппыт. Инникитэ быарга сыа мунньустар ол эбэтэр жировой гепатоз ыарыыны били быһаарар программата. Онтон аа-дьуо тыҥаҕа үөскүүр рак искэҥин быһаарар били скриннер программа оҥорон таһаарбыппыт. Бу саас вируснай пандемия хаҕаламмытыгар биһиги буллаҕына модулларбыт били туохха вируснай пневмонияны быһаарарга сөрү сөп түбэһэр буоланнар эбии модул оҥорон биэрбиппит. Именно вируснай пневмонияны быһаарарга диэн. Ол модулу биһи оҥорорбутугар икки неделя курдук срок, икки неделя курдук срок иһигэр оҥорон таһаарбыппыт. Били модулларбыт барсар буоланнар. Дьэ, оччотугар эһиги бу КТ программаҕа барыта дьүөрэлээн бу тэҥҥэ таххан кэллэҕэ дии холобура. Уна төһө кэм иһигэр бу разработка диэххэ оҥороҥҥут уонна уонна төһө уопсайынан туһалаата до холобура бу дьон ыарыытын Биһиги системабыт таһа билигин биһиэхэ пилотный проекттар бара тураллар. Бу Саха Республикатын үрдүнэн 15 медицинский организация балыыһаларга пилотный проекттар бара тураллар. Ол пилотный проекттар результаттарынан көрөммүт буоллаҕына, уонтан тыһыынча тахха исследование биһи программабыт через ааста. Ол уонтан тыһыынча балтараа тыһыынчаттан үөһэ именно бу вирусный пневмониялаахынан ыалдьыбыт дьоннор диэн биллэн көрбүппүт. Хайдах үлэлиирий холобура бу эһиги КТ программатыгар Биһи программа плана туспа программа буолар, КТ аппаратка холбонор. Ол ыарахана хо, дьиҥинэн түргэнник холбонор. Любой били балыыһаҕа КТ, рентген деген аппараттарга биһи бэйэбит кэлэммит холбоон, туруоран, көрдөрөн, быраастары үөрэтэн биэрэбит. Оччоҕуна били бырааска эбии көмө курдук буолар кини быһаарыытын били хуруйарыгар. Быраас үлэтин түргэтитэн биэрэр. Онно быраас бэйэтэ хуруйбут быһаарыытын, онно биһи били системамыт оҥорон таһаарбыт быһаарыытын тэҥниир. Тэҥнээн көрүөн сөп диир. Түмүгүн чахчыта төһө сөпсөһөрүй? Мини хобут төһөр ырыттыгыт бу олох хөпкө олох результата чахчы бу ыарыта бу биһи түмүкпүтүн кытары оруобуна хөптөрдү. Биһиги ол оннук туохпут атын били пилотный проекторы бастаан аан бастаан үс балаһа оҥорон саҕалаабыппыт. ЕГБ-3, ЯРКБ, онно Хангаласскай ЦРБ-га ол онон түмүктээн көрөммүт 96% точность. Точно били көрдөрөр. Дьэ кырдьык быраастарга көмө бөҕө буоллаҕа дьэ. Итинник Этэргэ эмтииргэ даҕаны үлэни түргэтэтэн биэрэр буолааччы. Онтон холобура эһиги бу төһөр киһи үлэлээтэ, төһөл кимнээх баалларый бу резиденнэр? Биһи туохпут хамаандабыт буллаҕына программистартан, рентгенолог быраастартан уонна математиктартан тутуллан турар. Ол курдук Игорь Саввин үрдүк категориялаах рентгенолог быраас 15 сылтан тахса үрдүк опыттаах рентгенологияҕа. Математик Афанасий Аргунов именно били программированиеннан сүрбэттэн тахса сыл опыттаах буолар. Ону бу Саха сиригэр эрэ баар дуу, эбэтэр атын регионнарга эмиэ баар дуу? Бу маннык именно вирусный пневмониятынан Москваҕа уонна Саха сиригэр эрэ хаҥа киирэн эрэр. Маргыныыр атын туохтар бааллар, но биһиги билэхэр вообще бастакы буолабыт именно вирусный пневмонияны бу быһаарар программа модул айан. Уонна тобу Сколково игин курдук паркаларга хиге киирсэр эбиккитчи, хаҥа проекттары игин көмүскүүр эбиккит. Ол туһунан эмиэ сиһилии кэпсээн эрэ. Сколково биһи буллаҕына заявка биэрэммит киирбиппит. Сколково киирэргэ буллаҕына туох иһи интэриэһинэй проекттаах, инновационный продуктаах буолуохтааххыт. Онон оннук баар биһиэхэ баар диэтэхпитинэ, биһи бу IT-парк куорат Дьокуускайда IT-парк көмөтүнэн заявка толорон Сколково били ыытан экспертизаны ааһан киирбиппит. Уонна резидент мебели фонда Сколково буолбуппут. Онон ханнык хайысхаларга ордук интэриэстээхтэрий? Онно үксүн ото биһиги били медицинскэй өттүнэн дьарыгырар буоламмыт, биһиэхэ наар били медицинскэй өттүгэр интерес тардабыт. Эдэр учуонайдар иин ордук киирсэллэрэ буолуо дии? Дьиҥинэн араас араастар. Эдэрдэр да бааллар, хастахтар да бааллар. Били ким төһө интэриэһинэй проектааҕын, ол проект бу олоххо төһө туһаны аҕалар эбитий диэн били көрөн комиссиялар быһаараллар. Онно ол быһаарыытынан хайыылар резиденнэрэ буоллахтарына, били кинилэртэн көмө курдук буолар эбии Сколковолар сонуннарга да таһааран көмөлөһөллөр, эбии кэпсэтиини атын регионнарга тыытарга көмөлөһөллөр. Олус интэриэһинэйдии билигин оскуола оҕолоро төһө бүтэрэн эрэр да оҕолор араас бу научнай үлэлээхтэр, инникитин өссө бу кыдьык Сколково курдук улахан паркаларга киирсэн саҥа арыйыылары оҥоруохтарын сөп. Оннук оттон биһиэхэ мээнэҕэ булбакка оттон наукаҕа хардыы, инникигэ хардыы диэн араас научно-практическай конференция буолар. Маннык оттон дьэ бу IT эйгэтигэр үлэлэрин көмүскүүр кэнчээри ыччаттар биһиэхэ үгүстэр. Юриана бүгүн сыл биһиэхэ кэлэн кэлэйиэхэ махтал. Оттон бу курдук айар тутар үлэҕэ тэһиэхэ өссө да үксүү турарыгар, оннуттан хаҥаттан хаҥа дьон доруобуйатыгар туһалаах, туһааннаах хаҥа өссө сыһыарыылары программалар айытырга барбыт. Махтал, махтал. Аты биһи биэрибитин салгыбыт ол курдук Я помню чудное мгновение, передо мной явилась ты диэн отон бары биллэр сөбүлүүр классик суруйааччыбыт Александр Сергеевич Пушкин дьэ бу тылбааһын биһиги таптыыр эмиэ уруйааччыбыт Сайа тылбаастаан турарын үгүс дьон билэргит буолуо. Оннук отто өйдүүгүн ол күлүм түгэни диэн тиини тылбаастаабыта Сайа онтон бу хоһоонун эһиги ханнык хоһоон этэй диэн мунаахсыбыт буоллаххытына Саха Республикатын народнай артыыстара Екатерина Алексей Егоровтар бу маны олус үчүгэйдик матыыптаан, истиҥ матыыптаан ырыа гынан ыллыыллар. Оттон бүгүн Пушкина ахтар күҥҥэ биһиги корреспондент Карина Семенова Сайалын көрсөн кэпсэттим. 1999 сыллаахха Александр Сергеевич Пушкин төрөөбүтэ 200 сылын көрсө дойду үрдүнэн улахан тэрээһин буолбута. Наталья Михалева Сайа поэт аатырбыт «Я помню чудное мгновение» диэн хоһоонун сахалыы саҥардыы күрэҕиттэн тылбаас эйгэтигэр кынат анньыммыта. Өйдүүбүн ол күлүм түгэни аан бастаан эйигин көрбүппүн, бу ууллан сүтүөхтүү уйаҕас кэрэттэн кэрэни билбиппин диэн. Ити туох таххаатын кытта хайдара түргэн байдык тахсан кэлбитэ кэнники көпүлүөттэрэ. Онон былааннан ити ол кэнниттэн дьэ мин бэйэм хөбүлүр хоһооннорбун ити тылбаастырга холонор буолбутум. Онтон бу маннык тыннах тылбаас диэн онноҕор кинигэ таһаардым аха. Онон миэхэ ити тылбаас диэн умсулханнаах, хаһан даҕаны бүппэт, туох мэлдьи дьиктини кистээн турар курдук үчүгэй баай эйгэни миэхэ Пушкин ити хоһоонунан бэлэхтээбитэ диэммин киниэхэ махтанабын дьон сэргэннигэр диэххэ. Сахалыы хоһооҥҥо гений диэн тылы сахатыппыт киһи диэн сыта-тура толкуйдуура, онтон кэмниэ кэнэҕэс кэрэттэн кэрэ диэн тыл ханнык да тыллааҕар барсарын өйдөөн улуу киһибит Александр Сергеевич лирикатын чыпчаала буолбут хоһооно сахалыы саҥарбыта. Онно мин олох наһаа үчүгэй кэтэспитим олох наһаа үчүгэй хоһоону дьаһахалыы олох улахан хуруйааччылар бары поэттарбыт киирсибиттэрэ ол иһин наһаа үчүгэй кэтэспитим ол ман хайдары то мин бэйэм хитер өйдөөхтөөбөтөм ду хайдахту туох ол кэнниттэн били чараас кинигэ таххыбыта көрөх түмүгүнэн онно ити хоһооннор тылбаастара хахалыы киирбиттэр этэ билигин булуохха библиотекайым баар буолуохтаах Ону мин ааҕан баран хайдар биир даҕаны туохха астыммат санаа үөскээбитэ. Бахы, хахабыт тыла Пушкины кыайан маннык үчүгэй баайдык тылбаастаабат эбит дуу диэн маннык олох санаам түһэр, дьиҥнээхтик түһэр олох хайдах эрэ. Онтон ол сылдьаммын бэйэҥ тоҕоннук ылсыбаккыный диэн курдук маннык хайда хаҥа иһиллэр курдук маннык этимиэхэ. Инньэ гынаммын дьэ ыламмын ол кырдьык даҕаны диэн бэйэм да онто олонно иһин күн тылбааска биири да холон иликпин ол гынан баран хоһоонньук буоллаам дии. Ону дьэ ол күрэх кэнниттэн бэйэм дьэ туспа оннук оҥостон олороммун. Төһө даҕаны хас да сүүһүнэн сыл ааспытын кэннэ Александр Сергеевич Пушкин албан аата өлбөөдүйбэт сүдү талаан арай эрдэ күн сириттэн күрэммэтэҕэ буоллар төһө эрэ элбэх айымньыны бар дьонугар бэлэхтээ этэй диэн таайабыт эрэ. Хахаһира диэн тугуй диэн онно үөрэппитигин туга баар эбит. Тон бу туохтан тон хергир буллади. Онон бэйэтэ исторический эти романнар иген хуруярга билемненен истэҕэ ди Пугачеву ниҥин эти араб Петра Великого иҥин хитер хитерлибэккэ хаалбыттара ди. Онно кини ол историческая тугу хуруяр киһинтан халбаҕы хаһыахтаах туохтуохтаах онон кини оннук ол саха хирин туһунан маннык бэлиэтэммит ту туох тугу хуруга бар диэн. Аха. Онтон ол өттүнэн барыата, ол гынан мин санаабар итиннэ кини олох хайдахта харылгыы олорор кыаҕа суох курдук эп били дьылҕата да буолуо уонна туох Наталита наһаа кэрэ онтун кини поэзиятын кытта улуу поэты кытта улуу кэрэ дьахтар буоллахтара дии. Онон былаана итиһинник дьылҕаланыахтаахтар быһыылаах. Онон ити кини өлүүтүнэн наһаа элбэх номоҕу, таабырыны, өссө бу биһи хас үйэ тухары ону мөккүһэн даҕаны, ырытан даҕаны, чинчийэн да бүппэт дьикти наһаа маннык туохпутун хуруйан ол өлүүтэ бэйэтэ туспа айымньы дии саныыбын. Ити курдук Наталья Михалева-Сайа олус үчүгэйдик Александр Пушкины ахтан санаан ааста, кини тун тылбааһын өссө төгүл эһиги ааҕыаххытын, баҕарар буоллаххытына библиотекаҕа да тиийэҥҥит көрүөххүтүн, ааҕыаххытын сөп. Онугутун бу нэдиэлэҕэ биһиги төрөөбүт тыл сурук бичик күнүн бэлиэтиэхпит субуота күн маныхаттан саха телевидениетыгар биһиги сахалыы дьыктаан суруйуохпут. Онтон биһиги биир дойдулаахтарбыт, омук сиригэр олорор биир дойдулаахтарбыт бу күнү көрсө бэйэлэрин эҕэрдэлэрин хоһоонунан тиэрдэллэр. Хас биирдии омук ураты билиэтинэн кини ийэ тыла буолар. Сорохтор мин оҕом омук тылынан саҥараһарыттаҕына уонна омуктуу үчүгэйдик биллэҕинэ киниэхэ атын олох алырыллыа дии саныыллар. Бу олох сыыһа толкуй. Тоҕо диэтэххэ, Киһи ийэ тылын билбэт буоллаҕына, атын омуктар кинини маргинал диэн саныахтара уонна сэниэхтэрэ. Киһи атын омугу кытта тэҥҥэ сылдьыаҕын баҕарар буоллаҕына, кини бэйэтин тылынан-өһүнэн, дьонунан, төрөөбүт дойдутунан киэн туттуохтаах. Оччоҕо эрэ кинини убаастыахтара уонна ытыктыахтара. Хас биирдии омукка саамай күндү баайа ийэ тыла буолар. Ол иһин биһиги омук сиригэр олорор сахалар Ийэ тыл күнүгэр анаан саха эдэр ыччата суруйбут хоһооннорун иһитиннэриэхпитин баҕарабыт. Сахалыы саҥарар буоламмын, санаабын сайа этэбин, сахалыы кэпсэтэр буоламмын, сахабынан киэн туттабын. Норуотум сиэдэрэй ырыата, норуотум бараммат баайа, саҥаны сонуну арыйар аан дойду тэлэллэр аана. Олох ханнык да түгэнигэр төрөөбүт тылым абырыыр, кининэн кэпсиир кыахтаахпын, сахалыы туойар баҕалаахпын. Өрүү сайда туруохтун, үйэлэргэ бэриллэн истин Сахалыы сайаҕас саҥабыт, сахам тыла барахсан. Төрөөбүт төрүт тыл Саха сирин кэриэтэ Амма уутунуу ыраас, сайын курдук сылаас. Сааскы салгын курдук киһи санаатын көтөҕөр төрөөбүт тылбыт, саҥарар саҥабыт. Күһүҥҥү айылҕа кэрэ көстүүтүн хоһуйар кыахтаахпыт сахалыы тылынан. Кыһыҥҥы тымныыны хоһооҥҥо холбуубут, ырыаҕа ыллыыбыт, сахабыт тылынан. Өссө төгүлүтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, дьэ кыдьык даҕаны бу сайаҕа сылаас сарсыарда эһиэхэ туох баар үчүгэй санааны тиэрдэммит, биһигинниин бииргэ буола олороргутугар махтанабыт. Оллоонноон олороҥҥут салгыы биһигинниин бииргэ буолун диэн. Дьэ уонна тон көрөөччүлэрбит сотору кэминэн эмиэ ыалдьыттар баар буолуохтара, казаны иитии хайдах буолар эбитий, ону билиэхпит. Уонна эһиэхэ анаан тыас да баар буолуоҕа. Дьэ интэриэһинэй буолан иһиэҕэ. Оннук онон биһиги кытары бииргэ буолун диэбит. Онно бу кэмҥэ чэйдии олоро көрөөччүбүт минньигэстик аһаан, сарсыардааҥҥы аһылыккыт иҥэмтиэлээх буолун. Биһиги WhatsApp илдьитэги тохтоон ааһыаххайыҥ. Ол курдук Уус Алдан Түүлээҕэр олорор күн күбэй ийэбитин Иванова Евдокия Федотовнаны төрөөбүт күнүнэн ититиистинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, сыллыыбыт, куһабыт эҕэрдэни кытары оҕолоруҥ диэн эйиэхэ бүгүн астырдаах эдэрин тиэрдэллэр. Ийэбитин Саргылаана Семеновнаны күнү көрбүт күнүнэн итии истиҥ эҕэрдэ ыытабыт, баҕарабыт дьоллоох, доруобай, уһун үйэни, куруук бу курдук үөрэ-көтө сылдьаргар сыллыыбыт, таптыыбыт дииллэр кэргэнэ, кыыһа уонна уола. Бу нэдиэлэҕэ сахалыы таҥастаах ыытааччылары көрөр олус үчүгэй, харахпыт сымныыр диэбиттэр, кырдьык даҕаны Саха сиригэр олорорбутун киэн туттабыт диэн ыыппыт көрөөччүбүт. Оннук онон ити курдуктан биһиги бу нэдиэлэ устата ыытааччы бара сахалыы таҥастаах эпииргэ таххалар, оттон биһиги эмиэ үөрэбит, долгуйабыт, онон биллэн турар сахалыы таҥаспыт мэһэнэх бар күннээҕи олоххо киирэн халан хөп буллаа дии, киһи хараҕа көрө үөрэннэҕинэ. Оннук ээ. Дьотун биир эҕэрдэ ааҕан иһитинэриэххэ. Бүгүн Мэҥэ Хаҥалас төрүттэммит күнүнэн мэҥэлэргэ эҕэрдэ диэбиттэр барытын бүгүн кыдьыктаҕына Мэҥэ Хаҥалас төрүттэммит күнэ история быһыытынан эттэххэ. Эден тураммыт отто билигин биһиги салгыы тылы коллегаларбытыгар биэрэбит республика сүрүн сонуннарын билсиэҕиҥ. Саха сир информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаартын көрөҕө студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарданна. Эдэр табаһыт программанан биирдии мөлүйүөн көмө харчыны Анаабыр, Булуҥ, Үөһээ Халыма, Эдьигээн, Муома, Аллараа Халыма, Усуйаана, Эбээн Бытантай улуустарыттан барыта 11 эдэр табаһытылла. Эдэр дьон дьиэ туттар баҕалаахтарын этэллэр. Эдьигээн улууһун Кыстатыам нэһилиэгин олохтооҕо Николай Сергеев сайын дьиэ туттар былааннаах. Кэргэминээн Мариялыын Эдьигээнтэн төрүттээхпит, оҕо эрдэхтэн ыстаадаҕа улааппыт буолан, оскуола кэнниттэн табаһыттыы барбыппыт. Иккис оҕобутун төрөөн баран дьиэбитин кэҥэттэр санааттан программаҕа сайаапкабытын биэрбиппит. Быйыл материалбытын тутан, дьиэбитин туттан саҕалыахпыт диэн Николай этэр. Саатар буолаха эдэр табаһыт программа былырыыҥҥаттан 2020 сылтан үлэлиир. Социальнай көмөнү табаҕа 4 сыл үлэлээбит 35 сааһын туола илик Арктика 13 улууһун олохтооҕулар кыахтаах. Көмөнү ылбыт табаһыт ити эйгэҕэ 5 сылтан итэҕэ суох үлэлиэхтээх. Көмө харчы эдэр дьону табаҕы сыстарга, үлэлииргэ, сайдарга көҕүлүүр соруктаах диэн СИА иһитиннэрэр. Саха сиригэр соторутааҕыта кэлбит бурлаах вездеходы тыйыс условияҕа тургутууну ааһар кэтээн көрүү түмүгүнэн техника быйыл уһуннук турбут тымныылары тулуһар диэн мэктиэлииллэр. Саҥа туохха даҕаны иҥнибэт ыраах айаҥҥа суоттаммыт вездеходу инникитин быыһыыр сулууспа туһаныахтаах. Чинчийиини манан түмүктээбэттэр, салгыы эмиэ айанныаҕа. Онтон техника тыйыс тымныыга тулуһарын суоҕун дойдук сыллаах быһыы-майгы министиэристибэтин иһинэн уонна Макаров вездеходтара собуот сөбүлэһиннэрин быһыытынан ыытыллар. Онон Бурлаак күн бүгүн 2 тыһыынчаттан тахса километр харгыһа суох айаннаата, салгыы аны 8 тыһыынчаны барыахтаах. Республика өрүстэригэр аны саас муус харар кутталлаах эттуон хетте учаастака мууһу чараһардыахтара быйыл кыһын элбэх хаар түөн кыра өрүстэргэ аны саас элбэх уу киирэрэ күтүллэр. Өлүөнэ Алдан уонна Халыма өрүстэргэ муус норматтан ортотунан 14 сантиметрынан халыҥ. Онон мантан инньэ аны саас харыы тахсыбатын туһугар 31 мөлүйүөн 700 тыһыынчаҕа мууһу чаараардыахтара. Бэлиэтээн эттэххэ, быйыл республика Үрбэт улууһугар 120 нэһилиэнньэлээх пуун ууга барар кутталлаах билигин бэлэмнэнии үлэтин номнуо ыытан саҕалаатылар. Тустаах үлэҕэ 16 тыһыынча киһи, 2 тыһыынча техника уонна 11 салгын суднотын кыттыһыннарыахтара. Саха Республикатын суут приставтарын сулууспата «Узнай о своих долгах» диэн акцияҕа кыттыһар. Бу күн дьоҥҥо-сэргэҕэ суут приставтарыттан электроннай сервистарынан хайдах сэрэхтээхтик туһанарга көрдөрдүлэр. Итиэннэ миэстэтигэр ким төһө иэстээҕин билэр кыахтанна. Тустаах тэрээһин дьон-сэргэ үп уонна быраап өттүнэн үөрэхтээх буоларыгар туһаайыллар. Бэлиэтээн эттэххэ, ааспыт сылга суут приставтарыгар 775 тыһыынча докумуон киирбитэ. Инньэ гынан тустаах үлэһиттэр сууккаҕа 12 дьыаланы көрөллөр. Былырыын иэстээх дьонтон суут приставтара 6 миллиард солкуобай кэриҥэ үбү толуйбуттар. Бу 2019 сыл көрдөрүүтүнэн сэттэ бырыһыанынан үрдүк. Быйыл Амма улууһун Алтаннааҕы 15 15 нүөмэрдээх лицей тэриллэн үлэлээбитэ 5 сылын бэлиэтиир. Алтаннааҕы 15 нүөмэрдээх лицей республикаҕа биир кырдьаҕас орто идэни биэрэр үөрэх кыһатынан биллэрэ. Лицей историятын 1971 сыллаахха саҕаламмыт 5 сыл устата лицей 6 тыһыынча кэриҥэ тыа хаһаайыстыбатыгар уонна промышленноска туһаайыллыбыт рабочай кадрдары бэлэмнээн таһаарда. Хомойуох иһин Алтаннааҕы лицей 2019 сыллаахха сабыллан үлэһиттэр ким ханна үлэ булунан тарҕаспыттар. Ол эрэн быйыл Алтаннааҕы СПТУ 5 үбүлүөйдээх сылыгар лицейгэ өр сылга үлэлээбит бэтэрээн педагогтар кинигэ таһаарар баҕалаахтар. Кинигэ тахсыытын нэһилиэк, улуус дьаһалтата өйөөннөр билигин материал хомуйуутугар үлэ барар. СПТУ коллектива 5 сыл устата үлэлээбит, үөрэммит дьон ахтыыларын уонна хаартыскаларын электроннай почтаҕа ыытан, кинигэ тахсыытыгар көмө буоларгытыгар ыҥырар. Кинигэ таһааран эрэбит. Онон выпускниктартан улахан көрдөһүүлээхпит. Ити эппитим курдук үлэлээн, үөрэнэн ааспыт кэмнэргитин бэлиэтээн, хаартыскалаан. Уонна туох ситиһиилэрдээххитин, олоххо туох ситиһиилэрдээххитин российскай да буоллун ханнык улахан наҕараадаҕа тиксибиккитин барытын бэлиэтээҥҥит ахтыы ыытаргы буоллар биһиги коллектив аатыттан улаханнык махтаныа этибит. Аттаран көрдүбүт уонна где-то уопсай маста туга объема 200 300 страницалаах буолуо диэн сабаҕалыыбыт. Бу чааска сонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсөххө диэри. Биир тэлээхпитигэр Алексей Семеновка махтал, сонуннарын иһин дьукурдук оттон эһиги күн устата нвк онлайн дефис.ру диэҥҥэ дефис Дефис ру нвк дефис онлайн .ру сайтка кириҥи тэһиги республика сүрүн сонуннарын сиһилии билсиэххитин сөп. Онтон билигин биһи көрөөччүбүтүгэр оонньутулаахпыт. Ол курдук дьэ баай-дуол биһиэхэ төһө кэбэҕэстик кэлэрий? Ону билиэхпит. Экраны көрүөххэ. Экраҥҥа манна манньыаттар тахсыахтара. Манньыаттар тахсыахтара. Манна чугастык көрдөрүөххэ көрөөччүбүтүгэр эмиэ бу алта штука манньыат баар. Бу мантан көрөөччүбүт хас биирдиигит сөбүлүү көрбүкүтүн бэйэҕитэ манталыҥ. Бастакыта дуу, иккиһэ дуу, үһэ дуу, төрдүһэ дуу, бэсиһэ дуу, алтыс манньыат эһи үрэххитигэр ордук чугастык ытар дуу. Сотору кэминэн бу манньыаттарынан ханнык манньыаты талбыккытынан ыыппаратын өйдөөн хаалыҥ уонна ол онон биһиги дьэ баай-дуол эһиэхэ төһө кэбэҕэстик кэлэрин биһиги билиэхпит. Били WhatsApp группаҕа игин баар буолааччы дии маннык тестер. Аха. Дьэ эдьиийдэр, эбээлэр игин ыыталлар. Ону холобура мас дьэ бу мастан талыҥ эһиги сотору кэминэн чоҕуна төһө байар эбиккитий, эбэтэр тапталгытын төһө түргэнник көссөҕүтүй били таллараллар. Ити курдук эмиэ то манньыаттары таллаххытына эһиги бэйэҕит бэйэҕитин тургутан көрүөххүтүн сөп. Оннук оттон манньаккытын толкуйдаан баран үчүгэй батик искизерин тута сылдьан ыыппаратын онуттан биһи биирибитин салгыыбыт. Ол курдук саха сылгыта бу 60 кыраска тиийэ тымныы, томороон тымныыны тулуйар боруоданан аан дойдуга Биир сэдэх боруода буолар. Дьэ ол курдук сылгыһыт Виктор Макаровы кытта биһиги корреспондеммыт биир идэлээхпит Дьулус Иванов командировкаҕа бара сылдьан көрүстэ, онон салгыы материал көрүөххэ. Билигин да урут даҕаны Амма улууһун Болугур нэһилиэгэ өрөспүүбүлүкэҕэ сылгы төбөтүн ахсааныгар биир бастыҥ көрдөрүүлээх нэһилиэк буолар. Биһи нэһилиэккэ бу кэлин кэмнэргэ даҕаны урут даҕаны сылгы иитиитин күүскэ нэһилиэнньэ бэйэтэ өйөөн, көҕүлээн кэллэ. Билиҥҥи туругунан эмиэ бу республикаҕа биир бастыҥ көрдөрүүлээх нэһилиэк буолабыт бу сылгыбыт төбөтүн ахсаанынан. Ол курдук күн бүгүҥҥү туругунан 2118 төбө ылгылаахпыт. Уонна кэнники кэмнэргэ бу Министерство сельского хозяйства программатыгар олоҕураммыт, тута кини программатыгар киирэммит нэһилиэкпитигэр хэттэ конебаза тутан олоххо киллэрдибит. Инер икки аттаахпын, онно биир оноҕостоохпут. Виктор аҕатын суолун салҕаан оҕо эрдэҕиттэн уһуйуллубут сылгыһыт бэрдэ. Сылгы дьиҥҥэ ыстыбытым диэтэххинэ Кыра эрдэхпиттэн буолар була. Бэйэбин өйдүөхпүттэн ат үрдүгэр олоруум. Онно урут манна бу дэриэбинэҕэ сылгы ынырыгы баата ат ат сылгы буолбатах ат. Ол онно ол бары үөрэнэ барарбытыгар иин сарсыарда туран аппытын һылырхалаан бараммыт үөрэнэ барар этибит, кэлэр этибит. Онно барытын үспүйдээн барыта атынан сылдьар этибит. Биэс сыл анараа өттүгэр Дьокуускайтан дьиэ кэргэнин кытта дойдутугар Болугурга көһөн кэлэн, дьиэ-уот туттан, тыа ыччата үлэ үгэнигэр сылдьар. Дэриэбинэҕэ олорор үчүгэй баайбыт. Ханна да ыксаабаккын да, хайаабаккын да. Куоракка барыта ыксал курдук этэ. Оттон билигин кырдьык бары хайаатахха куоракка бары олоро сатыыллар квартира там благоустройство диэбит. Благоустройствоны киһи дэриэбинэ да оҥоруон сөп эбит. Мин холобура ыы дьоннорбор оҥорон олороллор. Бэйэбэр эһиил быйыл киллэриниэм. Дьон хайаар. Куоракка хайдах диэххэ эбит. Куоракка хайда барыта ыксал баҕайы. Киһи ыкса да ыкса, ханна эрэ ыкса, билбэһэн да билбэккин тоҕо эрэ ыкса да ыкса, ыкса да ыкса, барытын успейдыы сатыыр. Бар да бар кэлдикир буолан. Оттон манна буллаана, дэриэбинэҕэ буллаана туох диэххэ эбит. Оттон олох бэйэтин кэминэн баран иһэр. Киһи толкуйдаабыккын бэйэн оҥостоҕун. Оттон үллээтэххинэ, хамнаатаххына диэбит курдук арыллар. Викторга бииргэ төрөөбүт бырааты көмөлөһөр. Дэриэбинэ таһыгар турар сылгы баазатыгар күҥҥэ иккитэ тыраахтарынан кэлэн сылгыларын аһаталлар. Инникитин сылгытын кэҥэтэр былааннаах. Кэҥиир былаан баар буолла. Пока ханаабар сылгы аҕыйах курдук бэйэбэр. Бэйэм кэммитин, бэйэбит кэммитин элбэтиэхпин баҕарабын. Пока кыах баарына элбэтэбин буолла. Эдэр элдэхпинэ диэки Бу курдук туруу үлэһит уол Виктор өбүгэлэрбит үгэстэрин тутуһан, ыарахаттартан чаҕыйбакка тыа сирин сайдарын туһугар дьаныардаахтык үлэлиир. Дьулус Иванов, Александр Слепцов, Александр Элегеев, Василий Ильин, Саҥа күн, Амма улууһа. Ити курдук тыа сиригэр дьэ үлэ күөстүү оргуйар, онон эһиги эмиэ бэйэҕит сонуҥҥутун, үлэҕитин, хамнаскытын биһиэхэ харса суох хаартыскаларгытын уонна сонноргутун ыытан иһин диэн көрдөһөбүт. Дьэ билигин бу эҕэрдэ ааҕа охсум. Истиник саныыр күндү убайбыт, убайбытын милиция спорт бэтэрээнэ Андрей Андреевич Васильевы бүгүн төрөөбүт күҥүнэн ититик истиҥник ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эйиэхэ өссө уһун олоҕу, кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу баҕарабыт. Махтаныа этибит убайбытыгар уонна саҥаспытыгар Наталья Павловаҕа куруук күүс-көмө буоларгытыгар дьиэҕит куруук сиэннэр тапталларынан саҥаларынан туоллун Горнайтан балтыларгыт диэн ыыппыттар. Сылаас күн үүммүтүнэн Сахам сирин олохтоохторугар барыларыгар сылаас эҕэрдэ буолуохтун, күндү ыытааччыларга эмиэ истиҥ сылаас эҕэрдэ, көрөөччүлэр эмиэ эҕэрдэ ыытабыт. Ньурба Байааныгар олорор Николаевтар дьиэ кэргэттэрин кырачаан Виолеттаны, Вадимы уонна Инганы саҥа күнүнэн эҕэрдэлии Ленскэттэн Татьяна уонна Ариан дьүүнэстэтэҕэллэрин кэллэр уонна манна үгүс көрөөччүлэрбит дьэ сыыппара бөҕөтүн ыыппыттар. Алта манньыаттан таланнар миэнэ үһүс, миэнэ бэһис, миэнэ алтыс диэн манна дьэ хоруйбуттар. Онон дьүкүндү көрөөччү бити сыыппарабытын умнубаккабыт бары тутан олоруохха өйбүтүгэр уонна оттон дьэ Түмүгүн этиэхпит сотору. Онтон билигин биһиги дьэ бу сылгыһыты кытта көрсүбүччэ, кэпсэппитчэ биһиги дьэ Казаны иитии туһунан билигин биһиги сиһилии билсиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук билигин биһиги кытары скайп нөҥүө быһа сибээскэ Ньурбачаан орто агрооскуолатын оҥорон таһаарыыга директор холбооччута Людмила Семеновна Николаева уонна Марианна Ивановна Андреева Ньурбачаан орто агрооскуолатын оҥорон таһаарыыга маастар дьэ бу хараһасырдыттан эмиэ үлэ күөстүү оргуйа турар быһылаах Ньурбачааннарга эҕэрдэ үтүө сарсыарданан Сөп дьэ, билигин республика үрдүнэн агрооскуола диэн тыа сиригэр олус элбэх. Эһиги хайысхаҕыт бу оскуолаҕыт хаһааҥҥыттан арыллыбытай оскуолаҕыт туһунан сиһилии оттон билигин кэпсэтиэххэ. Биһиги 2009 сылтан агро хайысхатын буолан ылгын саҕалаабыппыт. Ол көтөр Холобур, хаастары, уонна бу үбэлэһэн баран казанны иитэн хаҕылаабыппыт. Ээ, сөп. Хаһааҥҥыттан бу иитэн хаҕылаабыккытый, Марианна Ивановна? Иккитэн чоҕон аасыттан хаҕалаан ииппиппит, алта төбөттөн хаҕалаабыппыт, хааммыста. Дьэ, хайдах эбитий казаны иитэр туох уратылааҕый уонна кини? Уустуктардаах дуо? Көрдөрүҥ эрэ. Судургу курдук иитэргэ. Оҕолор төһө интэриэстээхтэрий? Оҕолорбут дьон ылсан, ылсан иһэллэр аһаа оттон особенно алын кылаас оҕолоро бу казаларбыт төрөөн кыччыгый оҕолорго наһаа чугастар олох ол туга олох кэлэн көрүөхтүн сөп дуо биһи баһаалыста кэлэн көрөбүт дуо диэн аһаа хайыыллар хаайаллар Көрдөрүҥ онтон эрэ бу алын казата. кылаастарбытыгар Төлөпүөнүнэн тахааччын онже казалабытын көрдөрүөххэ дьэ. Ээ, чукуруктар. Укка, Волк и семеро козлят остуоруйа дойдутун курдук олох. Кып-кырачаан. Ага. Бу оҕолору быһылаахчы. Оҕолору быһылаахчы оҕолору. Олус кырачааннар. Ааттаахтар игин дуу, уна төһө элбэхтэрий? Билиҥҥи туругунан төһө элбэх казалааххытый? Билиҥҥи туругунан буоллаҕына, 14 билэхпит. 14 казах или казалар бааллар. Син биир туох эрэ сыаллаах Людмила Семеновна, эһиги иһин биир туох эрэ сыаллаах соруктаах бу иитэргит буолуо дьэ. Баҕар оҥорон таһаарар бородууксуйайын оҥороргут буолуо, оҥороргут буолуо. Казалар бут олох бааларын биллэрэ олороллор быһалаах. Казалары отон отон хем биир аһааны буһаҥа иитии буолар таһаҥа халааны олоххо киллэрэн эрэ баар гынан баран маннык элбэх били казааны тутан холобур иитэн көрөн бастаан иитэн көрөн баран үчүгэй эбит буол чэпчэки эбит диэммит элбэтиэхпитин баҕарар эбиппит. Каза үүтэ олус туһалаах. Оҕолорго оҕону былаана оҕоҕо ийэ үүтүн холбуйар, аллергияны эмтиир, бу элбик курдук ыарахан ыарыыны эмиэ эмтииргэ көмөлөһөр свойстволаах бэйэтэ. Инньэ онтон үүтэ туһалаах көрөргө чэпчэки. Дьэ, Казани иитиэх таһынан эһиги агро оскуолаҕа өссө атын кыыллары эмиэ иитэр быһылаах. Индюк игин хаҥарар быһылаах. Бу сааркалар бааллар дьиэ тураллар уонна Дьэ биһи бүгүн сырда биһи кыыл арааһын барытын көрдүбүт. Бу. Ты. Дьэ. Ити курдук Ньурбачаан орто агро оскуолатыгар бу тыа хаһаайыстыбатын халаатыгар ылсан үлэлиир оскуола буоларын быһыытынан бу манаттан араас кыылы барытын оҕолор эрдэттэн хыстыһаннар тэҥҥэ бииргэ бу учууталларын оҥорон таһаарыга директор холбуйааччы, оҥорон таһаарыга маастарга кытары тэҥҥэ бииргэ үлэлэһэннэр бу маннык кыыллары көрөллөр истэллэр. Людмила Семеновна уонна Марианна Ивановна бүгүн хастата биһини кытары бииргэ буолбуккутар эһиэхэ махтанабыт. Онон бу курдук үлэҕит ситиһиилэнэн өссө даҕаны кыыл-күөл эһиги фермаҕытыгар диэн буолар буолуо дии. Элбээн иһэригэр биһи баар. Оҕолор уна интэриэстээх буоллуннар, кыдьыкта оҕолор интэриэстээх буоллахтарына Кинилэр өссө элбэҕи билиэхтэрэ. Дьэтэн Уус Алдан улууһун Мүрү нэһилиэгин олохтооҕо, учуутал идэлээх Анастасия Бурцева үстэ инсуллаан, суорҕан, тэллэх киһитэ буола сыспыта. Оларын күүстээх санаатынан, дьаныарынан чугас дьонун уонна эмчиттэр көмөлөрүнэн атаҕар туран аны маннык бу ыалдьыбыт дьоҥҥо анаан кини ис сүрэҕиттэн бу кинигэ оҥорон таһаарбыт. Ол туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ. Инсульт диэн ыарахан ыарыыны этинэн-хаанынан үс төгүл билбит Анастасия Николаевна Бурцева кырдьык да олус күүстээх санаалаах киһи. Кини суорҕан тэллэх киһитэ буолбат баҕаттан күүстээх санаатын киллэрэн, дьаныардаахтык дьарыктанан уонна эмчиттэр сыраларынан туран хаамар, саҥарар, толкуйдуур дьоҕурун төнүннэрбитэ. Анастасия Николаевна билинэринэн ытыы-ытыы сыппыт да күннэрэ бааллара. Ол эрэн инникигэ эрэл, күүстээх санаа баһыйбыта. Билигин этин-хаанын чөлүгэр түһэрэр ньымалары араас оҥоһуктары толкуйдаан күннэтэ дьарыктанар. Күрүчүөгүнэн хайаан да хамсыахтаахпын диэбит курдук бу кыл тугунан бурдук хайааммын син бу туох курдук оҥорбутум бу туох этэй массажтанарга наадалаах эбит диэн холобура бу массажка туһалаах диэммин бу маннык гынаммын төһө баҕара бурдук бу ыалдьар илиибин төһө баҕара имитиэхпин сөп манан буоллун ханан буоллун диye онтон саамай наадалааҕа бу илиилэргин ол иһин бу илиилэргин кыл просто туһалыыр бу маннык олох хас тарбаххын бүтүннүү уҥа-хаҥас имитэн уонна бу уһугуннаран бу маннык хамсыыр буолбутугар ити махтанабын бу холобура. Ыал аайы батарея бар. Ону батарея үрдүгэр бараҕан бараммын маны арый уһун этэ бу кылгаһын тута сылдьабын уган бараммын олорон эрэ даҕаны бэйэм туран эрэ бурдук хамсаныыга бу диибин хамсата үөрэммитим. Уонна бу туос эмиэ биһиэхэ олус туһалаах бу бэйэм олох хас биирдии оҕобор ити резиновай саппыккытын иһигэр угаҕын. Бу холобура туос туһатын эһи бары билэҕит, ол да буоллар бу ыалдьыт дьоҥҥо өссө туһалааҕын, бу ыарыһах дьоҥҥо маннык туһалааҕын бу эһиэхэ маннык оҥостун диэммин сүбэлиэхпин баҕарабын. Бэс тугун эмиэ бары билэҕит, бу маннык төһө баҕара киһи илиитин имитэн маннык эрчиллиэхтин сөп. Анастасия Николаевна Мүрү бастакы нүмердээх орто оскуолатыгар 34 сыл алын сүһүөх кылаас учууталынан үлэлээбитэ. Өр сыллаах үлэтин түмүгүнэн Петр Николаевич Тобуроков хоһооннорунан оҕону ааҕарга-суоттуурга үөрэтэр кинигэ бэчээттэтэн таһаарбыта, киэҥник биһирэммитэ. Онуоха билигин бу үлэтэ инсуллаан баран саҥарбат буолбут дьоҥҥо көмөлөһөр кыахтаах эбит диэн өссө кэҥэтэн, бэйэтэ туһаммыт ньымаларынан сүбэлээн-амалаан анал кинигэ бэлэмнии сылдьар. Маннык эһиги бэйэҕит бурдугун охсутан бараҥҥыт аһыыр остуолгутугар Дьэ, буттугар скотчтаан, буттугар уһун аҕас дорҕоону скотчтаан бараҥҥыт. Оҕо утуйар хоһугар или бэйэҕит утуйар хоскутугар бу саҥарар уонна ыһытан рэҥҥит бурдук ааҕаат а холобура уһун аҕас дорҕоон а уһуннук. О диэн У, Ы, И, Э, Ү, Ö. Ити саха бүтэй дорҕ э аһаҕас дорҕоонун оҕо уонна киһи бу саҥарар дьоҕура сайдарыгар бу артикуляциян сайдарыгар наһаа туһалаах. Анастасия Николаевна чугас дьонугар эмчиттэригэр олус махтанар. Саамай улахан өйөбүлү ийэтэ тыыннааҕар оҥорбутун харах уутунан ахтар-саныыр, махтанар. Ийэ киһи оҕото кыаммат буолан сытарын тулуйбакка, мөҕөн-этэн, сэмэлээн, сүбэлээн даҕаны олоххо тардыһыыга сирдээбитэ. Онон Анастасия Бурцева туруга өссө тупсуон сөптөөҕөр санаа күүһэ диэн баарыгар дьиҥ-чахчы итэҕэйбитэ. Итиэннэ бу ыарахан ыарыыга ылларбыт дьоҥҥо кытаанах санаалаах, инникигэ тардыһыылаах буолалларыгар сүбэлиир уонна тулуйан-тэһийэн ситимнээхтик дьарыктаналларыгар ыҥырар. Ити курдук санаа күүһүнэн билигин үгүс киһи тон кычыктаҕына олоххо тардыһыыта күүстээх буолан, дьон санаатын көтөҕөн, кинигэ оҥорон таһаараллар эбит оннооҕор. Ото биһи биэрибитин салгыбыт, ол курдук маскалаах олорбутун да көрөммүт таайбыт буолуохтааххыт. Биһиги студиябытыгар ыалдьыт көстүбүт, ол курдук бүгүн биһиэхэ Тихон Дорбидонтов ыалдьыттыыр. Биһи билигин Тихоны кытары бу суол быһылааныгар түбэстэххэ. Чэ билигин аха. Билиэхпитин баҕарабыт, сүбэлэрдэхпитин баҕарабыт. Маныаха Халтараан бөҕөтө буолуо дии. Онно эмиэ дьэ иһин биир харсыһыылар баар буолуохтара, массыыналар бэйэ ыккардыларыгар. Онон бастакы ыйытыыбыт массыыналар хайдах били харсыһыылара суол-иис быһылааныгар диэн санаа Үтүө күнүнэн. Ото биһиги итини быһаарарбытыгар суол быраабылаларын туһунан бу хокуоҥҥа туох этиллэрин туһунан көрүөхтээхпит. Бу суол быһылаана диэн бу массыына баран иһэн или эбэтэр техническай тохтооһун ол аата холобура маҕаһыыҥҥа иһин тохтооннор били массыыналар баар буолаллар дии гуру сигин түһэрэр онно буолбут хаахал диэн ол аата онно хассыһыы дуу ким эрэ кэлэн онно иҥнибит дуу хааллыбыт дуу буоллаҕына охсон ааспыт охсуллан ааспыт дуу буоллаҕына бу суол быһылаана диэн туохтанар квалификацияланар онтон холобура дьэ бу подъездка таллараатыгар массыына турар Холобура хонно. Онно ким эрэ тааһы ылан бырахпыт буоллаҕына, ол суол быһылаана буолбат. Ол иһин гаиларбыт кэлбэттэр, биллэн турар. Ол иһин дьэ участковайгытыгар ыҥырыҥ, участковайгыт быһаарыа диэннэр этэн кэбиһэллэр. Ол бу быраабылаттан уонна бу быһылааны холобура квалификациялыырга итинник эбэһээт массыына, пешеход бу хааман, хиимэн баран иһэр буолуохтаахтар. Оттон дьэ Хайа түгэҥҥэ бу суол-иис инспектора кыттыыта суох, суоппардар бэйэ-бэйэлэрин ыккарды быһаарсан кэбиһиэхтэрэ. Ото итинник эмиэ буолар. Европротокол диэн боростойдук эттэххэ баар буолар. Ол аата манна эмиэ условиялар тутуһуллуохтаахтар. Холобура, икки массыынаттан элбэҕэ суох. Бу быһылааҥҥа кыттыбыт буолуохтаахтар. Дьон эчэйбит буолуохтаах. Уонна атын дьон или тэрилтэлэр имуществоларыгар хоромньу таххыбыт тоххубатах буолуохтаах. Ол аата холобура икки массыына харсар уонна хуол хуол фонаригар киирэн хаалаллар. Оччоҕуна дьэ инспекторын ырабыт. Тоҕо диэн бу икки киһи эрэ буолбакка өссө бу мэрия балансатыгар турар бу хырдатар да хырдатар остуолбаҕа саалланнар бу эмиэ дьэ элбээн хаалаллар. Аха, уже дьон дьон тэрилтэ уже кыттыһар буолан хаалар. Ол иһин итиннэ уонна хоромньу хүүс тыһыынчаттан элбэх буолбатах буолуохтаах. Ол аата киһи түбэстэҕинэ көрүөхтээх бу. Улахан адьаныы кээһэнии таххыбыттуу бу бэйэтин массыынатыгар эбэтэр киһитин бу холобура иккис киһитин массыынатыгар Онтон кини холобура онно эрэмньитэ суох буоллаҕына, ол хүүс тыһыынча иһигэр быһаарыллыбат буоллаҕына, кини уже гаиларын ырыахтаах. Онно билигин наһаа үчүгэй туох киирдэ? Приложение киирдэ, помощник ОСАГО диэн. Онно холобура били хүүс тыһыынча диэбитим дии, Европротоколун ол аата суругунан суруйарга, онтон ити приложениены икки киһи хачайдаан баран, 400 тыһыынчаҕа дылы холобура хоромньулаах уол быһылаана таххып буола ону оформляй диэн приложениеҕа. Ол гынан баран ол икки киһи эбэһээт ол помощник ОСАГО диэн регистрацияламмыт буолуохтаахтар госуслуга нөҥүө. Ол иһин 400 тыһыынчаадыбы лимиити улаатан турар. Онто холобура ити суоппардар бу ДТП буолбатах диэн быһаарсар түгэннэригэр докумуон кумааҕы докумуона суох арахсыахтарын сөп дуо? Биллэн турар, хэп холобура суоппар хылаайы почти бээтин эппиэтинэһин страховкалыыр баллаҕа дии ОСАГО диэн. Онно холобура ити ДТП-га суол быһылааныгар түбэһэр баллаххына коэффициены улаатын биэрэр. Коэффициент банус молус диэн баар хэп. Онно балла холобура түбэспит баллаххына ол коэффициенын хайаң страховкаҥ үрдээн биэрэр. Ол иһин холобура адьаныы кээһэни кыра харааппинэгин баллаҕана бэйэ-бэйэни кытта быһаарсан холобура. Европротокол толорбокко, приложение киллэрбэккэ арахсан хаалыахха сөп. Ону хокуон көҥүллүүр. Ону тугу да маны хөрүссүбэттэр. Ото распискалар наадалаах дии саныыбын. Дьиҥинэн. Тоҕо диэн бу мин бу киһиэхэ претензиям суох, бэйэ-бэйэбитин хардарыта быһаарыстыбыт, претензиялиэхпит суоҕа диэн маннык бигэргэтии сурук наада дии саныыбын. Тоҕо диэн холобура ити ДТП игин дьыалатыгар буоллаҕына үс сыл срок исковой давности. Ол иһин бала дьабарытын ДТП кэнниттэн докумуоҥҥутун үс сыл тухары дьэ хаатыскаҕатын игин барытын кичэйэн уураргытыгар баҕарабын. Сөп Тихон бүгүн хасыта биһиэ кэлэн ыалдьыттаабыккар уонна олус туһалаах сүбэлэри биэрбиккэр махтанабыт. Өтө күндү көрөөччүбүт, тимир көрөлөөх көрөөччүбүт оттон суол быһылааныгар түбэспэккэ, көнө күөх уоту биһиэхэ баҕарабыт. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан тапталлаах көрөөччүлэрбит саҥа күнү кытта бииргэ буолар биһиги көрөөччүлэрбитигэр ити истиҥ эҕэрдэ, дьэ бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх буоллун диэммит баҕаран тураммыт биэриибитин салгыы ыытабыт. Эһини кытары Айта Константинова Михаил Сергеевич бииргэ буолабыт. 8 9 14 279 22 62 диэн WhatsApp нөмерге эһибээҕит ичитэгитин биһиэхэ салгыы ыытан иһээриҥ. Онон биһиги сотору кэминэн дьэ ТС-пыт түмүгүн билиэхпит. Оттон ол иннинэ халлаан туругун билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 34 түөрдөн кыратыс тымныы күнүһүн 23 28, Илин эҥэр 34 түөрдөн 1, күнүс 25 30, соҕуруу улуустарга сарсыарда өттүгэр 19 23 кыратыс тымныы күнүһүн 9 14, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 33 39 кыратыс тымныы күнүс 20 26 кыратыс тымныы, Өлөөн ылын тардыытынан 28 37, күнүс 26 33, арҕаа улуустарга 12 26, күнүһүн 5 20, Халыман дьигир улуустарыгар 15 36, күнүс 13 30, Дьааҥыга 34 11, күнүс 26 32, хотугулар арҕаа улуустарга сарсыарда 33 39 градус тымныы, күнүһүн 24 34 градус тымныы. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 36 градус тымныы, салгын баттааһына 757 миллиметргэ тэҥ. Күнүс ата куораппытыгар хотугу илинтэн секүндэҕэ 1 миэтэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 26 28 градус тымныы. Сойбот сонуннаах тон биһиги көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньабыт күннэтэ араас иһитиннэриилэри эһиэхэ бэлэмниибит. Араас бутун хаҥа күҥҥэ ыалдьыттары эмиэ дьон интэриэһинэн, дьон этиитинэн эмиэ булабыт, талабыт. Дьэ бу курдук юри, бу иннинэ юрист кэлэн барда. Ити курдук юриспыт хас среда айаны тахсар буолуоҕа киниэхэ сөптөөх ыйытыыларгытын эһиги ханнык тиэмэҕэ ордук бу юрист сүбэтин ылыаххытын баҕараргытын эмиэ биһини кытта WhatsApp нүөмэргэ ыытар буолаарыҥ. Онон хиэттэрэммит биһиги юристка тиэрдэммит бу ыйытыылары тиксэриэхпит. Оннугуттан билигин эһиги илдьитэгитэ туһанаһыкка сиэммин Габриэлланы биир сааһын туолбутунан оҕолорбун Васян, Васянина, Дьулустан Тистяховтары ийэ-аҕа үрдүк аатын сүкпүт күҥҥүтүнэн барыгытыгар ситиһиини, уостубат тапталы, үрүҥ аар тойон араҥаччылаатын эһигини эҕэрдэни кытары Тааттаттан эһээҕит Ньургун бүгүн сарсыарда эҕэрдэтин тиэрдэр. Үтүө сарсыарданан күнүттүк ханыыр уйулҕа үөрэҕин угуйааччы, ситиһии эйгэтэ онлайн оскуола ааптара, психолог, коуч Мичийэ Тоокойу күн сирин көрбүт мааны күҥүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэни кытары биир санаалаах дьүөгэлэриҥ диэн бу курдук эйиэхэ эҕэрдэлэрин Мичийэҕэ тиэрдэллэр. Үтүө сарсыарданан дииллэр уонна дьаһыыппараларын көрөөччүлэрбит үллэстэллэр. Били манньыаппытын оло бары үллэстэн бүттүбүт. Биир да манньыат хаалбата. Үтүө сарсыарданан мин бастакыны таллым диэн Намтан Татьяна диэн көрөөччүбүт биһиэхэ илдьит быһыытынан дьэ ханнык манньыаты талбытын кытары үллэстэр. Салгыы сойботуннаах биһиги биир идэлээхтэрбит дьэ сонуннарын истиэххэ. Саха сир информационнай биэрии сарсыардааҥы таһартын көрөҕө студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарсыарданнан. Эдэр табаһыт программанна биирдии мөлүйүөн көмө харчыны Анаабыр, Булуҥ, Үөһээ Халыма, Эдьигээн, Муома, Аллараа Халыма, Усуйаана, Эбээн Бытантай улуустарыттан барыта 11 эдэр табаһытылла. Эдэр дьон дьиэ туттар баҕалаахтарын этэллэр. Эдьигээн улууһун Кыстатыам нэһилиэгин олохтооҕо Николай Сергеев сайын дьиэ туттар былааннаах. Кэргэминээн Мариялыын Эдьигээнтэн төрүттээхпит, оҕо эрдэхтэн ыстаадаҕа улааппыт буолан, оскуола кэнниттэн табаһыттыы барбыппыт. Иккис оҕобутун төрөөн баран дьиэбитин кэҥэттэр санааттан программаҕа сайаапкабытын биэрбиппит. Быйыл материалбытын тутан, дьиэбитин туттан саҕалыахпыт диэн Николай этэр. Санатар буоллахха, эдэр табаһыт программа былырыыҥҥаттан 2020 сылтан үлэлиир. Социальнай көмөнү табаҕа 4 сыл үлэлээбит 35 сааһын туола илик Арктика 13 улууһун олохтооҕулар кыахтаах. Көмөнү ылбыт таба табаһыт ити эйгэҕэ 5 сылтан итэҕэһэ суох үлэлиэхтээх, көмө харчы эдэр дьону табаҕы сыстарга, үлэлииргэ, сайдарга көҕүлүүр соруктаах диэн СИА иһитиннэрэр. Саха сиригэр соторутааҕыта кэлбит бурлаах вездеходы тыйыс условияҕа тургутууну ааһар кэтээн көрүү түмүгүнэн техника быйыл уһуннук турбут тымныылары тулуһар диэн мэктиэлииллэр. Саҥа туохха даҕаны иҥнибэт ыраах айаҥҥа суоттаммыт вездеходу инникитин быыһыыр сулууспа туһаныахтаах. Чинчийиини манан түмүктээбэттэр, салгыы эмиэ айанныаҕа. Онтон техника тыйыс тымныыга тулуһарын суоҕун дойдук сыллаах быһыы-майгы министиэристибэтин иһинэн уонна Макаров вездеходтара собуот сөбүлэһиннэрин быһыытынан ыытыллар. Онон Бурлаах күн бүгүн 2 тыһыынчаттан тахса километр харгыһа суох айаннаата, салгыы аны 8 тыһыынчаны барыахтаах. Республика өрүстэригэр аны саас муус харар кутталлаах 77 учаастакка мууһу чарааһырдыахтара. Быйыл кыһын элбэх хаар түһэн кыра өрүстэргэ аны саас элбэх уу киирэрэ күүтүллэр. Өлүөнэ, Алдан уонна Халыма өрүстэргэ муус норматтан ортотунан 14 сантиметрынан халыҥ. Онон мантан инньэ аны саас харыы тахсыбатын туһугар 31 мөлүйүөн 700 тыһыынчаҕа мууһу чарааһырдыахтара. Бэлиэтээн эттэххэ, быйыл республика 24 улууһугар 120 нэһилиэнньэлээх пуун ууга барар кутталлаах билигин бэлэмнэнии үлэтин номнуо ыытан саҕалаатылар. Тустаах үлэҕэ 16 тыһыынча киһи, 2 тыһыынча техника уонна 11 салгын суднотын кыттыһыннарыахтара. Саха Республикатын суут приставтарын сулууспата «Узнай о своих долгах» диэн акцияҕа кыттыһар. Бу күн дьоҥҥо-сэргэҕэ суут приставтарыттан электроннай сервистарынан хайдах сэрэхтээхтик туһанарга көрдөрдүлэр. Итиэннэ миэстэтигэр ким төһө иэстээҕин билэр кыахтанна. Тустаах тэрээһин дьон-сэргэ үп уонна быраап өттүнэн үөрэхтээх буоларыгар туһаайыллар. Бэлиэтээн эттэххэ, ааспыт сылга суут приставтарыгар 775 тыһыынча докумуон киирбитэ. Инньэ гынан тустаах үлэһиттэр сууккаҕа 12 дьыаланы көрөллөр. Былырыын иэстээх дьонтон суут приставтара 6 миллиард солкуобай кэриҥэ үбү толуйбуттар. Бу 2019 сыл көрдөрүүтүнэн 7 бырыһыанынан үрдүк. Быйыл Амма улууһун Алтаннааҕы 15 15 нөмердаах лицей тэриллэн үлэлээбитэ 5 сылын бэлиэтиир. Алтаннааҕы 15 нөмердаах лицей республикаҕа биир кырдьаҕас орто идэни биэрэр үөрэх кыһатынан биллэрэ. Лицей историятын 1971 сыллаахха саҕаламмыт. 5 сыл устата лицей 6 тыһыынча кэриҥэ тыа хаһаайыстыбатыгар уонна промышленноска туһаайыллыбыт рабочай кадрдары бэлэмнээн таһаарда. Хомойуох иһин Алтаннааҕы лицей 19 сыллаахха сабыллан үлэһиттэр ким ханна үлэ булунан тарҕаспыттар. Ол эрэн быйыл Алтаннааҕы СПТУ 5 үбүлүөйдээх сылыгар лицейгэ өр сылга үлэлээбит бэтэрээн педагогтар кинигэ таһаарар баҕалаахтар. Кинигэ тахсыытын нэһилиэк улуус дьаһалтата өйөөннөр билигин материал хомуйуутугар үлэ барар. СПТУ коллектива 5 сыл устата үлэлээбит, үөрэммит дьон ахтыыларын уонна хаартыскаларын электроннай почтаҕа ыытан кинигэ тахсыытыгар көмө буоларгытыгар ыҥырар. Кинигэ таһааран эрэбит. Онон выпускниктартан улахан көрдөһүүлээхпит. Ити эппитим курдук үлэлээн үөрэнэн ааспыт кэмнэргитин бэлиэтээн, хаартыскалаан уонна туох ситиһиилэрдээххитин, олоххо туох ситиһиилэрдээххитин российскай да буоллун ханнык улахан наҕараадаҕа тиксибиккитин барытын бэлиэтээҥҥит ахтыы ыытаргы буоллар биһиги коллектив аатыттан улаханнык махтаныа этибит. Аттаран көрдүбүт уонна где-то уопсай маста туга объема 200 бүөнчэ 300 страницалаах буолуо диэн сабаҕалыыбыт. Бу чааска сонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсөххө диэри. Махтал буоллун сонуну кэпсиир биһиги биир идэлээхтэрбитигэр салгыы айанынан баран иһэбит. Биһиэхэ манна WhatsApp илдьитэ кэлэллэр ол курдук үөскээбит төрөөбүт Үөһээ Бүлүүбүт үбүлүөйдээх күнүнэн үгүс үйэлэргэ үтүө аата ааттана үүнэ-хайда турдун Үөһээ Бүлүүбүт үрдүк үөрүүбүт диэн Ылдьаана диэн көрөөччүбүт эҕэрдэтин тиэрдэр. Ити курдук оттон дьол үйэтэ Үөһээ Бүлүү Үөһээ Бүлүү оройуонун төрүттэммит күнүнэн итии истиҥ эҕэрдэ диэн биһиэхэ манна көрөөччүлэрбит бэйэлэрин эмиэ биир дойдулаахтарыгар итии истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Ити курдук сонуҥҥутун эмиэ үллэстэн иһиҥ, дьэ олус үөрүүлээх сонун баар эбит. Нам улууһун Маймаҕа сэлиэнньэтигэр дьэ Кыталык культурнай, спортивнай киинин арыйдылар диэн үөрүү-көтүү бөҕөлөрө. Манна оттон эрдэ культура дьиэтэ 1901 сыллааҕы тутуу буоларын быһыытынан саахалланар туруктаах турбута. Саҥа эбийиэк үтүө дьыала программатынан тутулунна диэбиттэр. Кыталык киинин Саха сирин культуратын туйгуна, Россия үөрэҕириитин туйгуна Анисия Павлова салайар. Анисия Егоровна ыстааһа 51 сыл, онтон 15 сылын культура эйгэтигэр анаабыта диэн эмиэ сонуннарын үллэстэллэр. Оттон биһи биэрибитин салгыыбыт. Бүгүн оттон үүмүк күҥҥэ күннээҕи үлэбитин, былааммытын чочуйан биэрэр гына сулустар сүбэлэрин истиэҕ. Хой бэлилэхтэр, үгүс күннээҕи түбүктэр күүтэллэр, саҕалаабыккын тиһэҕэр тиэрт, ол гынан баран наһаа элбэҕи бэйэҕэр ылыныма, быыс булан сынньанаргын умнума. Оҕус, сөбүлүүр үгүс күүһү-уоҕу эрэйбэт үлэннэн дьарыктан, тапталлаахтар сыһыаннара бөҕөргүө, кыра кыһалҕаларга болҕомтоҕун уурума. Игирэлэр, тахсыылаах түһүүлээх күн, күн устата настроениеҥ хаста да уларыйыа, уруккуну санаама, инниҥ диэки эрэллээхтик айаннаа. Рак, көмө көрдөтөхтөрүнэ аккаастаама, төһө кыалларынан көмөлөһө сатаа. Эн сүбэҥ, өйөбүлүҥ, чугас дьоҥҥор олус туһааннаах буолуо. Айаҥҥа турунар түгэҥҥэр эминэн хааччын диэн сулустар сүбэлииллэр. Хахай, буола турары сөптөөхтүк сыаналаа, балаһыанньаны хайдах баарынан ылын, үөскүүр кыһалҕалары тута быһаара сатаа. Кыыс, болҕомтоҕун бэйэҕэр уур, бириэмэҕин таптыыр киһигин чугас дьоҥҥун кытта атаарарга дьулус. Бу сыһыаннары бөҕөргөтүө, уһуктубут иэйиилэри сөргүтүө. Ыйааһын, үлэ туһунан санаама, баар кыһалҕаларга кыһаллыма, бу күн дууһалын сынньан, чугас доҕотторгун кытта көрсөн ирэ-хоро кэпсэт. Скорпион, сүрүн дьыалаҕын күн бастакы аҥарыгар ситиһэ сатаа. Доҕор-атас дьиҥнээҕин билиэҥ, өрөбүллэргин үчүгэйдик былааннаа. Охчут, мэлдьи үчүгэйи санаа, бу күн ыксыыр тиэтэйэр сатаммат, төрөппүттэргин кытта кыра өйдөспөт түгэн баар буолуон сөп. Чубуку, көмөлөһөр, бииргэ үлэлэһэр дьоҥҥуттан олус элбэҕи ирдээмэ, кинилэр кыһамньыларын сыаналаа, баҕа санааҥ туолуо, ыраахтан үтүө сонуну истиэҥ. Күрүлгэн, балаһыанньаттан көрөн былааннаргын уларытарга күһэллиэҥ. Эн тускунан сурах-садьык тарҕаныан сөп, онон кимниин билсэргин көрүнүөххүн наада. Балыктар, чугас киһигин кытта бу күн уопсай тылы буларга ыарахаттардаах буолуо. Кини санаатын таба таайа сатаа, кыраттан да үөрэр буол, кириитикэни холкутук ылын. Ити курдук гороскобу сиэттэрэҥҥит бүгүн күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, олус үчүгэй тон иһиэхэ сирдьит буолуо диэн бу гороскобу таһааран тураммыт биһиги күннэтэ көрөөччүлэрбитин үөрдэбит. Оннугуттан биһиэхэ дьэ WhatsApp нөмербитигэр эһиги сыыппараларгыт билигин даҕаны кэлэллэр, онон билигин дьэ теспит түмүгүн таһаарыахха. Хас биирдии киһиттэн бу алта манньыаттан биирин талбыта. Бу Эн ханныгы талбыккыный, Михаил? Экранбытын эмиэ көрүөххэ. Хадыр алло этиэх наһа Бу эппиэтин көрбөккө туран Эппиэтин көрбөккө туран эттэхпинэ, араача үһүс буолунча баһаан күмбүтэрин хадыр майгынныыр иэн Мин буллаҕына бэсиһи талбытым, хэп. Бэһис булаан билэр ыйдааны кыдьык фэншуй иин диэбит курдук туохтаах. Оннук буола биттик чахчы били көҥдөй манньыты талаһатаан киирбит да. Онон дьэ билигин бу алта манньыттан хайатын талбыкыты күндү көрөөччүбүт онон дьэ билигин эппиэттэрин билиэхэйин. Өскөтүн эһиги бастакы манньыты талбыт буоллахытына байар туһугар өссө күүскэ үлэлиэххитин наада. Эн тулуурдаах уонна сүрэхтээх, дьаныардаах буоларыҥ ирдэнэр. Баай-дуол сотору кэминэн эйиэхэ хайаан да кэлиэҕэ. Иккис монета талбыт киһи эн сыалгын ситиһэриҥ олус кыра хаалбыт. Сотору кэминэн барыстаах этии киириэ мүлчү тутума диэбиттэр. Үһүс манньыат, арай мин курдук үһүс манньыаты талбыт буоллаххытына, эйиэхэ харчым барытыгар тиийэр. Айкы, ынньанаргар кытары. Киирэргэ, киирэр этиилэргэ барытыгар сөбүлэһэн иһиэхтээххин, бу эйиэхэ хайаан да барыстаах буолуоҕа. Дьэ, төрдүс монета талбыт киһи икки сыл устата хайаан да баҕарар үллэр, баҕарар үллэр үбүҥ, хаһыытыыр харчыҥ баар буолуоҕа диэбиттэр. Маннык балаһыанньаҕа бэлэм буолуоххун наада, тулуйаргар эрэ тиийэҕин. Бэһис монета талбыт буолуоххун. Дьылабыай этиилэргэ өрүү аһаҕас буолуҥ, биир үксүн барыстаах дьыаланы ылсарга мунаахсыйаҕын, ол эрэн ол эйиэхэ олус сыыһа. Харса суох буол диэн эйиэхэ сүбэлииллэр. Дьэ, мантан ыла харса суох буолабын уонна туох баар дьылабыай этиилэргэ бартыгар сөбүлэһэн иһиэҕим. Онтон алтыс монета талбыт киһи хайыы-үйэ эһиил баай-дуол үллүөҕэ эһиил диэбиттэр. Онон билиҥҥиттэн бу үбү хайдах сөптөөхтүк дьэ барыыргын толкуйдуу, уурунаргын эмиэ толкуйдуу сырыт диэн эппиттэр. Ити курдук онон дьэ манньыаттарынан таламмыт, буттан уйулҕа үөрэхтээхтэр оҥорон таһаарбыт оонньуулара маныахаттан дьэ бу манньыатынан таламмыт биһигиттэн дьэ баай-дуол төһө кэминэн биһиэхэ кэлэрин биһиги сиһилии билистибит. Онтон билигин дьэ биэрибитин салгыы буоллахха аныгы үйэҕэ биллэн турар бу аргыны кытар аргыны утары охсуһуу билигин үлэ үгүстүк ытыллар. Биһиги республикабытыгар биһи дойдубутугар биир бастакынан чөл олох доктрината үлэтин саҕалаабыта. Маныахаттан аргы дьаат буоларын өттө хас биирдиибит маны өйдүүр. Бу түмсүү үлэлээбитэ 11 сылыгар барбыт эбит сөп. Салгыы бу постановочный диэн оттон биһиги этэбит. Оннук устууну Максим биһиги Гоголев биллээхпит бэлэмнээтэ көрүөххэйин. Биирдэ кэлбит олоххо биһиги албын санааҕа ылларан аргы иһэн абыраммыт курдук сананабыт. Санаабар иһэр-аһыыр табах тардар миигин кыаҕырдар. Ол курдук мин аргыга ыллаттарбыппын өйдөөбөккө да хаалбыппын. Санаабар куһаҕан курдук буолбатах, барыта үчүгэй, барыта кэрэ. Арай үлэбэр ыҥырдылар, айдаардылар, кыыһырдылар, салгыы тулуйар кыах суох диэтилэр. Үлэҥ миэстэтин босхолоо диэтилэр. Ол мин буоллун, үлэ көстөн иһиэ буоллаа дии. Дьиэбэр үс күн кэлбэккэ буолан, итирик хорсун санаабар хайаан да дьиэбэр киирэн сынньаныам диэтим. Ыҥаннаан уу чукурук иин диэтим, манна да салгыы тулуйар санаалара суох буолбута. Кыыһырдым, өһүргэнним. Ол сылдьан табаарыстарбар эрийдим. Сүгүн сылдьыбатаҕым хас да күн хонно, ким да эрийэрбэр эппиэттээбэт буолан хаалла. Олус ыксаатым. Хас күн маннык сылдьыбытым буоллар, бэйэм да билбэппин. Ол сылдьан санаабар сыыһа суолу батыстым диэн өйбөр санаа киирдэ. Хайдах гынарым буолла диэн толкуйдуу турдахпына, остуолбаҕа биллэрии баарын хатаахтым. Эрийэн кэпсэтэн көрдүм. Көрсүөххэ диэн буолла. Саатар биир киһи көрсөн кэпсэтиэ диэн үөрэ санаатым. Испэр ылынарга ыарахан этэ. Ама мин аргыһыппын дуо дии саныырым. Оннук эбит. Атаҕастаммыт, өһүргэммит бэйэм, чугас дьоммун бэйэм олохпун, бэйэм илиибинэн буорту оҥорбуппун, бэйэм атаҕастаабыппын. Бу түмсүү дьоно сөптөөх суолу таларга, чөл олоҕу тутуһарга көмөлөһөр дириҥ суолталаах. Миэхэ биир бэйэбэр олус туһалаата. Манна 12 хардыыттан турар программаны туттабыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ мин күөттэн тахса сыл чөл олоҕу тутуһабын. Мин чөл олоҕум олус көхтөөх, элбэх үөрүүнү уонна дуоһуйууну аҕалар. Кэннибин эргиллэн көрдөххө мин түөрэккэй албын-көлдьүм оҕолоктооҕум, куһаҕантан арахсан бэйэбэр ордук элбэҕи ылынабын. Сайдабын, олох кэрэтин эппэр-хааммар иҥэрэбин. Атын дьоҥҥо көмөлөһөбүн ис сүрэхпиттэн. Төлөбүр көрдөөбөккө. Түмсүүгэ киирии босхо, ким баҕарар олоҕун суолун сөпкө тутуон баҕалаах киириэн сөп. Мин курдук эрэйгэ түбэспит дьону кытта көрсөн, санаа уопут үллэстэн чэпчээтим. Санаам күүһүрдэ, олохпун булгу көннөрөбүн диэн кытаанахтык быһаарынным. Испэр туппут санааларбын барытын кэпсээтим, боппуруостарбар эппиэт буллум. Үлэбэр киирэн кэпсэттим, көммүппүн көрөн хаталлылар. Чугас киһин дуу, эн бэйэн дуу аргыттан босхолонуоххутун баҕарар буоллаххына хайаатар да билсэ тардын. Биирдэ бэриллэр олоҕу сыыйыман. Кыдьыктаан олус интэриэһинэй киһи олоххо бу маннык түгэҥҥэ хаһан даҕаны оттон киирэн биэрбэтин диэн бу олус үчүгэйдик Максим Гоголев биирдэлээхпит бэйэтэ постановочный сюжет оҥорон көрдөрдө. Оннук оттон инник кыһалҕа биллэн тураттан дьоҥҥо араас буолааччы, онон инник өскөтүн инник кыһалҕаламмыт буолахытына бу түмсүү кэһиги билсиэххитин сөп. Оттон биһи биэрибитин салгыыбыт, ол курдук республикабыт араас улуустарыгар саха төрүт таҥаһын сөргүтүүлэтэ тохтообокко ыытыллар. Ол курдук ааспыт нэдиэлэҕэ сөргүтүү, айар түмсүү маастардара 10 ахсыс, 19 үйэтээҕи кыһыҥҥы, сайыҥҥы таҥас комплектарын Москваҕа тиийэннэр кыттыбыттар, көрдөрбүттэр уонна тон дьэ кинилэр сахалыы таҥас-сап кэрэ көстүүтүн бастаан көрдөрдүлэр. Сахалыы таҥас-сап Өктөмнөөҕү лицей оҕолорун уруһуйдарын быыстапкаларыгар биһиги Москватааҕы коллегабыт Туяра Константинова сырытта. Пальто шито из разных тканей, жаккарда и сукна. Сөргүтүү айар түмсүү Хаҥалас, Бүлүү, Дьокуускай, Иисус дьарыктаах далбар хотуттарын түмэн үлэлээбитэ биир сыл буолбут. Үйэлэр уҥуордан кэлбит халадаайы, бууктаах, оноолоох уонна кытыылаах соннору Королев куорат үһүс нүөмэрдээх оскуолатын оҕолоро көрөөччүлэр иннилэригэр сахалыы сиэринэн сэмэйдик үктээн киирэн көрдөдүлэр. Бу коллекциябытын биһи былырыын саҕалаабыппыт тигэрбитин Союзпут аата Сөргүтүү диэн. Сөргүтүү биһи урукку төрүт таҥаспытын сөргүтэбит. Сөргүтэрбитигэр барытын музейнай каноннары туһанабыт, захоронениеттан выкройкалар, ол онно биһиэхэ в основном көмөлөһөр Харлампьева Азиана Филипповна, кини биһиэхэ художественный руководитель буолар. Биһи бу выставкаҕа олох бырааһынньык курдук сылдьабыт. Күн аайы саҥаттан саҥа таҥас кэтэбит, таҥастарбытын бэйэбит тигэр буоламмыт, күн аайы уларытыахпытын сөп, бэйэбит культурабытын көрдөрдүбүт, биһи көбүөрдэрбитин, таҥастарбытын, оһуорбутун, бичикпитин олус сэргииллэр. Мы смотрели работы художников, поразились высокому мастерству их, в общем, и сохранением традиций. Мы тоже сохраняем традиции и популяризируем народное художественное промысло, и поэтому они очень близки нам по своему мастерству и по, по духу. Поэтому ну, нельзя было пройти мимо этого, потому что там масса очень талантливых людей. Саха сирин олохтоохторо иискэ уонна уруһуйга ураты сатабылларын кэпсиир дьоҕус истиэндэ тардыллыбыт. Маныаха Өктөмнөөҕү лицей үөрэнээччилэрин уруһуйдарын сонун уонна дириҥ ис хоһоонноох диэн бэлиэтээтилэр. Ханнык баар худуоһунньук оҕо эрдэҕиттэн саҕаланар. Оҕо өйүгэр бу билигин туох киирбитин, кини настроениетын барытын ылла даҕаны кумааҕы түһэрэр. Туох буолуохтааҕын, туох буолбутун, игин дьиҥне диэн суох оҕо бу кини туохтан үөрбүтүн, кини тугу көрөрүн барытын кумааҕы түһэрэн, даже красканы буккуйбакка ол ылбыт краскатын даже ууран олох наһаа интэриэһинэй, наһаа үчүгэй ис хоһоонноох үлэлэр тахсан кэлэллэр. Биһиги өҥнөрбүт краскабыт өҥө, даже окантовката киэргэтэрбит олох ураты буоланнар хадыр оҕо настроениетын, дьон үөрүүтүн, сөргүтүн көтөҕөр уруһуйдар. Наһаа уратылар атыттар. Саха сылгытын мааны киэргэлэ илиинэн тигиллибит чаппараах оһуорун мандарын көрөөччүлэр сөҕө-махтайа сэргээтилэр. Бу үлэ буллаҕына Елена Матрена Даниловна үлэтэ. Кини бу үлэни 2018 сыллаахха саҕалаабыта, 2020 сыллаахха бүтэрбитэ. Көрөргө курдук ат симэҕэ барыта баар. Бэпсэтэ, кычыма, бэрэмэдэйэ, итини барытын кини оһуорун, мандарын барытын илиитинэн оҥорбута, тикпитэ. Москваҕа хааччах уһуллан, түмэллэр, быыстапкалар тохсунньу ыйтан үлэлэрин саҕалаабыттара. Аны сотору кэминэн саха маастардарын оҥоһуктара көмүс илиилэр бүтүн Арассыыйатааҕы быыстапканы киэргэтиэхтэрэ. Туяра Константинова, Жур Березкин, Москва. Ити курдук олус үчүгэй оҥоһуктары биһи көрөн аһардыбыт. Чахчы даҕаны саха сатаабатаҕа суох. Дьэ билигин саха сатаабатаҕа суох диэн кэрчикпитигэр Софья Наумова хайыы үйэ бу ассырдаттан производствоҕа тиийэн биһиэхэ олус интэриэһинэй материалы кырдатаары турар Соня түһ ассырдынан. Түһ ассырдынан Соня. Айта Михаил үтүө хасырдынан, үтүө хасырдынан күндү көрөөччүлэр, дьэ бу тириини оҥоруу биһиги сахалар төрүт дьарыкпыт. Онуоха кэм-кэрдии ааһан истэҕин ахсын тирииттэн араас малы-салы оҥорор буоллулар. Оҥоһуктар сылтан сыл тупсан, киэркэйэн иһэллэр. Ол туһунан бүгүн хасырда биһиги саха сатаабатаҕа суохтааһырыга аҕыйах мүнүүтэнэн кэпсиэхпит. Олус үчүгэй, дьэ кырдьык даҕаны билигин бу студияҕа маннык маастардары кыайан ыҥырбаппыт, тоҕо диэхэ кинилэр бэйэлэрин мастерскайдарыгар олороллор, ити курдук производствоны ис куухунатын көрөр олус интэриэһинэй буолааччы. Дьэ хайдах гынан кини тириини кытта үлэлииллэрин биһиги сиһилии сотору кэминэн билиэхпит. Ханна да ыраатымаҥ, Софья Наумалыын бииргэ буолаарыҥ. Онтон биһиги оттон күннэтэ көрөөччүбүтүгэр санатабыт ол курдук оттон саха төрөөбүт тыл сурук бичикте күнүн көрсө сахалыы ааҕыҥ диэн эһигини барытын сотору кэминэн биһиги дьэмиэ айар кинигэ кыһатыттан хаан кинигэлэр туһунан сиһилии билсиэхпит. Онтон дьэ ааҕыы туһунан чахчылары биһиэхэ Аскалон Семенов билиһиннэрэр. Олунньу 13 күнүгэр биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр Ийэ тыл сурук-бичик күнэ билиэтинэр. Бу күнүнэн сиэттэрэн күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ ааҕыы туһунан чахчылары хомуйдубут. Ааҕыы саҥарар саҥабытын байытар. Төһөннөн элбэҕи ааҕабыт да, оччоннон этэр тылбыт баай, уран, дьоҥҥо тиийимтиэ, истэргэ сымнаҕас буолар эбит. Урут уруккаттан улахан бэлиитиктэр, култуура деятеллэрэ, норуот киэн туттар дьоно кылгас кэрчик көҥүл бириэмэ көһүннэ да, кинигэ ааҕыытынан дьарыктаналлар эбит. Наполеон Бонапарт биир мүнүүтэ иһигэр 2000 тылы саҥаран турар. Ол эбэтэр сөкүүндэҕэ 33 тыл. Хайдахтаах түргэнин санаан көрүҥ. Оноре де Бальзак 200 сирэйдээх арамааны чаас аҥарын иһигэр ааҕан бүтэрбит. Ортотунан ылар буоллахха, киһи баччаны түргэтээбитэ 5-6 чаас иһинэн ааҕан бүтэриэбит. Аатырбыт суруйааччы Максим Горькай мүнүүтэҕэ 4000 тылы ааҕар кыахтаах эбит. Бу киһи кырдьыктыы өркөн өйдөөҕүн, киэҥ билиилээҕин, уһуну-киэҥи толкуйдуур кыахтааҕын көрдөрөр. Аан дойдуга саамай уһуннук саҥаран аахпыт киһиннэн Напали Сельдепак Шарма Бадиагин буолар. 2006 сыллаахха 113 чаас 15 мүнүүтэ тохтобула суох 13 ааптардаах 17 кинигэни аахпыта бэлиэтэнэр. Күндү көрөөччүлэр, онтон эһиги кинигэни төһө элбэхтэ ааҕаҕытый? Ааҕар киһи сайдыылаах, сайдыылаах киһи ситиһиилээх. Өрүү ааҕа сылдьыахха. Аскалон Семенов, Дьокуускай. Чахчы даҕаны ааҕар киһи сайдыылаах, онтон биһиги WhatsApp нөмүрүгэр эһэдьиттэргэ кэлэллэр. Күнүтүк ханыыр, таптыыр хаҥаспытын эбээбит, хос эбээбит Дьячкова Мария Максимовна үйэ сааскын туолбут үтүө-мааны күҥүнэн ититии истинник эҕэрдэлиибит, ис сүрэхпиттэн баҕарабыт туйгун доруобуйаны, чугас дьоҥҥор уонна тус бэйэҕэр чиҥ уонна чөл туругу, оҕолорун тапталларыгар сылаас сыһыаннарыгар этэҥҥэ күлэ-үөрэ олороргор, баҕа санаан туола турарыгар диэн ытыктабылы кытары Большаковтар, Елена Петровна, Петр, Феврония Егоров, Феврония итиэннэ Егоровтар, Мария, Георгий уонна сиэннэр эйиэхэ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Үтүө сарсыарданан дииллэр хахайын олохтоохторугар күн күбэй ийэбитин, эбээбитин, хос эбээбитин Барахова Розалия Васильевнаны Бүлүү куорат олохтооҕун төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр оҕолоро, сиэннэрэ уонна хос сиэннэрэ. Салгыы баран иһэбит. Ол курдук биһиэхэ эҕэрдэлэр эмиэ Кэлэллэр Сунтаар Уустуйатыгар олорор бырааппын Казаков Геннадий Степановиһы төрөөбүт күҥүнэн истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын чөл туруктаах оҕолоруҥ, сиэннэрин тапталларынан угуттанан уһун дьоллоох олохтон диэн Эдьиий Надя эйиэхэ бүгүн астарда эҕэрдэтин тиэрдэр. Дьэ курдук ити Михаил туох баар эҕэрдэлэри бартын хайаан даҕаны ааҕыахтаахпын, хайаан да дьон кэтэһэн олорор буолуохтаах диэн санааттан ити суобаһыгар бэйэтин суобаһыгар ааҕар уонна оттон кырдьык даҕаны эһиги бу илдьитэргит биһиэхэ кэлэллэрэ олус үчүгэй, биһигинниин бииргэ буоларгытын эһиги биллэрэҕит диэн этэбит. Дьоттон биһиэхэ бу саҥа кинигэ туһунан хас сэрэдэ аайы айар кинигэ кыһатын пиар-менеджерэ Варвара Власова кэлэн биһиэхэ олус үчүгэйдик кинигэлэр саҥа кинигэлэр тустарынан кэпсиир. Варвара үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, бу ийэ тыл сурук-бичик күнүнэн биһи кыһабытыгар араас хайысхалаах акциялар буола тураллар. Ол туһунан кылгастык сырдаттахха, ханнык баҕарар маҕаһыыннарбытыттан 1000 солкуобайтан үөһэ атыыластахтарына, бу маннык олус үчүгэй сахалыы таба суруйуу тылдьыта диэн тылдьыт бэлэх уунабыт. Маны тэҥэ кууһунан атыылаһааччыларга, ол эбэтэр аҕыс тылдьыты атыыластахтарына, эмиэ икки тылдьыты буор босхо бэлэхтиибит. Ээ, олус үчүгэй дии. Маны тэҥэ истиҥ акция эмиэ ыытыллар, ол курдук «Мин кинигэм» диэн. Мин кинигэм акцияҕа ханнык баҕарар киһи бэйэтин санаатын үллэстэн, биһиги кыһалбытыттан кинигэ атыылаһан, ааҕан, ол, ол кинигэ туһунан бэйэтин санаатын үллэстэн суруйуохтаах. Холобур, ханнык баҕарар көҥүл тиэмэҕэ. Мин сөбүлүүр кинигэм, кыайыыга кынаттаабыт кинигэм, онтон да атын. Бу акциялар тустарынан өссө сиһилии биһиги ayar.ru инстаграм страницабытыгар ааҕыаххытын сөп. Маны таһынан олунньу 14 күнүгэр аан дойду кинигэ бэлэҕин күнэ дии. Ол күн биһиги маҕаһыыннарбытыгар кэлбит атыылаһааччыларбытыгар эмиэ кырдьаҕастар дьиэлэригэр кинигэ бэлэхтииллэригэр ыҥырабыт. Маны тэҥэ тапталлаахтар күннэригэр кэрэ аҥаргынаан биһиги маҕаһыынтан атыыластаххытына эмиэ кинигэ бэлэх уунабыт. Тыы. Олус үчүгэй. Оччону ол ыаллар эбэтэр бааралар эһиэхэ иккиэн кэлиэхтэрин наада. Иккиэн кэлиэхтэрин наада уонна кинигэлэри атыыластахтарына кинилэргэ кинигэ бэлэхтиибит. Наһаа үчүгэй. Дьэ кырдьык да ааҕар дьиэ кэргэн олус элбэх республикабыт үрдүнэн. Туона часкалон дэппитин куда ааҕар киһи ситиһиилээх, сайдыылаах болор. Төнчө кинигэлэрбитин өссө салгы билиһиннэриэххэ биһи оҕолорго аналлаах кинигэлэрдээхпит. Бу оҕолорго кылааһы таһынан ааҕыы кинигэ таҕыста, абыс саҥа. 3000 ахсаанынан бу кинигэҕэ бэргэн этии аҥ маҥнай айымньы иннинэ бэргэн этии суруллар. Холобур, ити олох туһунан дии. Уонна олох туһунан айымньы. Кэпсэнэр бу оҕону ийэ тылынан ааҕарга уонна сиэр майгы. өйдөбүлүн иҥэрэргэ аналлаах. Бу сааһа хаһай кылааһы таһынан ааҕыы бастакы кылааскана. 12-ттэн Алын үөһэ. сүһүөх кылаас оҕолоругар иэн ордук бастара буолуо дии. Оннук. Сөп. Ити ханнык баҕарар маҕаһыыннарбытыттан атыылаһыаххытын сөп. Ону тэҥэ бу сахалыы ыраастык саҥарыах диэн дуулаҕа дьуһаал Христина Павлова эмиэ олус үчүгэй тылдьыт таһаарбыттара. Маны дьэ иһи дьоҕус буолан хаһан баҕарар суумкаҕытыгар да укта сылдьан эһиги туһаныаххытын сөп. Бу кинигэни мин ровно билигин дьэ эмиэ сиэппэр укта сылдьабыт. Наар туттабын, билэтэргэллэ нууччаттан киирбит тыл наһаа элбэх буолан дьон эргин аһаа хороҕо баран иһэнэ короче, индиан тыллары уже, индииллэр диэт кэпсэтэр тылларыгар. Ону ыраастыырга олус үчүгэй туһалаах Кэмниэ тылдьыт. кэнэҕэс, номнуо диэн тылынан холбуйарга үөрэниэххэ наада. Оннук билиҥҥи оҕолоруттан кистэл буолбатах, санааларын сайаҕастык этэр оҕолор сылын ахсын аҕыйаан иһэллэр. Онон бу кинилэргэ эмиэ көмө поговорим по-якутски диэн. Дьэ бу манна түһүктэринэн, кэмнэринэн олус үчүгэйдик барытын ырылхайдык табылыыссаннан даҕаны барытын көрдөрбүттэр. Итинник кинигэни эмиэ атыылаһыаххытын сөп. Да, аха. Ты олус үчүгэйдик дьыктаҕаны бу. Аха, маннык кинигэ бар. Онтон салгыбын Сөп. Бу быллаана төрөөбүт төрүт тылым сахам тыла диэн эмиэ босуобуйа. Дьэ бу манна аһаҕас дорҕооннор, этиини хайдах кыайан суруйары, уопсайынан этии көрүҥнэрэ, хоһуласпыт бүтэй дорҕооннор, саҥа чаастара. Уопсайынан ийэ тыл кэрэтэ-сүмэтэ барыта итиннэ үчүгэй баайтык эмиэ үөрэнэр босуобуйаҕа ыйылла үөрэнэр босуобуйаҕа ыйылла сылдьар төрөппүттэргэ даҕаны олус көмөлөөх билиҥҥи оҕолоруттан кырдьык этии да даҕаны толкуйдаан суруйаллара уустук буолааччы. Маны тэҥэ бу саха тылын үөрэтиигэ көмө табылыысылар эмиэ алын сүһүөххэ дьэ бу манна туох баар саҥа чаастарбыт аат түһүгүнэн кэминэн уларыйыылара барыта ырылхайдык көстө сылдьар. Дьэ бу төрөппүттэргэ даҕаны, оҕолорго даҕаны олус көмөлөөх дии саныыбыт. Саха тылын үөрэтиигэ көмө табылыыссалар диэн бу манныгы төрдүс кылаас, ол эбэтэр алын сүһүөх кылаас үөрэнээччилэринаммыт олус үчүгэй кинигэни эмиэ дьэ Бу кырдьык табылыыссанан көрдөххө арылхайдык быдан үчүгэйдик өйдөнөр эбит Өйдөнүмтүө буолар. Аха, дьэ уонна салгыы көрдөхпүтүнэ. Дьэ бу уонна сахалыы нууччалыы тылдьыт эмиэ алын кылаас үһүөхтэригэр холобур дьэ бу дааҕырга, каркать, дабархай, древесная смола диэн барыта олус үчүгэйдик эмиэ нууччалыыттан сахалыыттан нууччалыы үчүгэй баайтык өйдөнөр гына Тылбааһа сылдьар. Сурулла Сахалыы сылдьар. нууччалыы тылдьыт бу оскуола оҕолоругар. Онуттан дьэ хайа баар кэмҥэ киһиттэн өс хоһооннору билэригэр, туһалаах буоларыгар эмиэ кинигэлээхпит. Ол курдук бу үс тылынан тылбаастаммыт өс хоһоонноро, сомоҕо домохторо эмиэ табылыыссаннан олус үчүгэйдик барыта ырылхайдык көстө сылдьар. Дьэ бу манна нууччалыы, сахалыы уонна английскай тылынан биһиги өс хоһооннорбут ыйылла сылдьаллар. Ыйылла сылдьаллар. Варвара бүгүн сыл биһиэхэ кэлэҥин дьэ бу курдук олус үчүгэй кинигэлэр билиһиннэрбиккэр эйиэхэ махтанабыт. Уонаттан эйиэхэ эйини эрэдинэн тайар кинигэ көтүлэхтэригэр ситиһэр баарабыт. Онолунньу 13 күнэ дьэ бу төрөөбүт тылбыт чугаһаабытынан кэлбитинэн эһиэхэ эмиэ истии истиҥ эҕэрдэ кырдьык төрөөбүт тылы сомсор биһиги айар бөлөххө эмиэ истиһилэри баҕарабыт. Манан биһи астырдааҥы биэрибитин түмүктүүбүт, өттө көрөөччүбүтэрин ырыа этибит, родной языкпытын сохраняйдыыр туһугар сахалыы ыраастык саҥара үөрэниэхэйиҥ. Эһиги хастардааҥҥа саҥа күн биэриини көрдүгүт. Сирдэтээҕи таһаарыыны Михаил Сергеев ыыттыбыт. Айта Константинова этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.